Azul fell-awen, azul fell-akent. Tanemmirt-nwen mi i tettilim yal ttiɛad di ttiɛad, neɣ ad tettilim yal tagnit, tettarram-d i teɣri n tiɛwinin. Dɣa d tagnit, wigad i d-iṭṭafaren ɣef radyu Tiɛwinin, ad sen-nini tanemmirt-nwen. Ilaq ad neḥṣu akka tegnit-agi-ni, aql-aɣ d asarag, d la conférence, sakin diɣen nezmer ad d-nini d tadwilt, tabaɛen-tt-id imeddukal n Tiɛwinin si yal tama, s radyu web, d radyu yellan di l'internet, dɣa d tagnit yal yiwen deg-neɣ, akka d asawen yezmer, ma ulac-it, ur d-yusi ara, yezmer ad yesɛu kan radyu web deg uportable-ines, ma yesɛa l'internet, ad ɣ-d-iḍfer s tid ɣef radyu web Tiɛwinin. Ihi, dɣa, ad wen-nini tanemmirt-nwen, imi tettilim yal tikkelt di ttiɛad. Aql-aɣ mazal-aɣ deg uḥric n tsekla, ass-agi akked tnebgiwt, lḥerma, Linda Kudac. Dɣa ad d-nawi akka awal d ameẓyan ɣef Linda Kudac, i ilulen deg taddart n At Bumehdi, lɛerc neɣ taɣiwant At Wasif. Linda Kudac yakan tella d tamedyazt. Nezmer ahat ad d-nini s tmedyezt yakk ya i teldi amaḍal-agi neɣ le monde, amaḍal-agi neɣ n tsekla. Tekcem diɣ di tira, nezmer ad d-nini d tamarut. D nettat i d tameṭṭut taqbaylit, d tameṭṭut tamezwarut i yuran ungal s teqbaylit, Aɛecciw n tmes, neɣ s uzwel Aɛecciw n tmes. Tessufeɣ-d ammud n yisefra s tefransist, akken diɣenna i d-tessufeɣ ammud n yisefra s teqbaylit deg 2006. Ihi, tewwi ayen yessefraḥen, tewwi arraz amezwaru s tullist neɣ la nouvelle, tullist Anagi n tudert, neɣ s uzwel Anagi n tudert deg temzizzelt n ugraw n tlawin n Wagrakal deg Marseille. Neɣ nezmer ad d-nini agraw n Wagrakal n tlawin di Marseille, nezmer ad d-nini c'est le Forum méditerranéen, voilà, le Forum de femmes méditerranéennes. Dɣa, ayen yessefraḥen, d tameṭṭut taqbaylit i yewwin arraz-agi-ni s tullist. Ad teẓrem, ilaq ad neḥṣut, ula d tasekla, ula la littérature-agi, tezmer ad ɣ-tefk tagnit ad d-nufrar di ddunit. Dɣa ad d-nini rrezg-nneɣ, d taqbaylit i d-yufraren deg temsizzelt-agi n Wagrakal neɣ la Méditerranée. Dɣa, awal ɣur-m, Massa Linda Kudac, tanemmirt imi d-tusiḍ ɣer Tiɛwinin. Uqbel ad nekcem, ad ɣ-d-temmeslayeḍ s umata ɣef sin wungalen-agi-ni, xaṭer yakan Linda Kudac tura ungal, imi teqqar s uzwel Aɛecciw n tmes, sin d afella d wamek i d-tessufeɣ ungal nniḍen s uzwel Tamacahut taneggarut. Uqbel ad ɣ-d-temmeslayeḍ akkagi s umata ɣef sin-agi, ma ulac uɣilif, ma tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ akka, ad ɣ-d-texmeḍ tacwawt, ad ɣ-d-tbedreḍ akka s umata amek tudert-im d wamek i tkecmeḍ ɣer tsekla, amek i d-tewwiḍ amecwar-inem, d wamek i tkecmeḍ deg ubrid-agi n tsekla. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Azul fell-akent, azul fell-awen. S lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ɣer dagi, d-rziɣ ɣer dagi, ɣer temlilit-agi, ɣer temlilit-agi yesɛan azal imi ttabaɛeɣ-tt acḥal ayagi. Timlilit i yettaken tagnit i umaru neɣ i win yettnadin ad d-imager netta d imeɣriyen-ines, i wakken ad d-nawi cwiṭ n wawal ɣef tsekla taqbaylit. Ad snemmreɣ tadukla Tiɛwinin i d-ifkan daɣen tagnit-agi i wakken ad d-iliɣ ass-agi gar-awen. Ssarameɣ ad iqwi leqdic icban wagi di yal amkan, i wakken ad tennerni tsekla, ad tennerni tsekla tamaziɣt s umata. Di tira, azgar-inu neɣ anekcum-inu ɣer tira, di tazwara wwiɣ-t-id, bdiɣ-t-id s kra n yiḍrisen, mi la kan tamecṭuḥt, s kra n yiḍrisen s tefransist, d iḍrisen yettmeslayen ɣef tlelli, ɣef tmaziɣt, ɣef tmeṭṭut. D iḍrisen ur meqqrit ara aṭas, kan akkagi d iḍrisen ur sɣezfeɣ ara aṭas. Syin uɣaleɣ ɣer tmedyazt, tamedyazt s tefransist daɣen. Si tmedyazt tafransist, bdiɣ daɣen ttaruɣ kra iseggasen akken, bdiɣ uɣaleɣ ɣer tmedyazt s teqbaylit. S tmedyazt-agi, ssufɣeɣ-d amuden n yisefra, ama dagi di Lezzayer, ama di Fransa. Ad d-fkeɣ yiwen amud n yisefra anda rriɣ tajmilt i tmeṭṭut s umata, mu semmaɣ Lliɣ uqbel ad iliɣ. Akked L'aube vierge daɣen di Fransa, ssufɣeɣ-t-id dagi daɣen, yella d acu d-iffɣen di kra n yisefra di Fransa, fernen-ten-id i wakken ad d-ffɣen di Fransa. Akken i d-yenna gma-tneɣ daɣen, tullist, ssufɣeɣ-d tullist di Marseille, tagi i yewwin arraz-agi. Syin kecmeɣ ɣer wungal. Ur teffreɣ ara fell-awen, tira n wungal deg-s i ufiɣ iman-iw aṭas, imi tefka-yi-d, ad d-iniɣ, tagnit, tefka-yi-d amraḥ ameqqran i wakken ad d-mlileɣ, i wakken ad d-ssufɣeɣ, ad d-fkeɣ talalit tajdiṭ i kra n iwudam, i wakken ad snerniɣ iḍrisen, ladɣa mi ara ten-tettaruḍ s teqbaylit. Dɣa uriɣ Aɛecciw n tmes, Aɛecciw n tmes i zgiɣ qqareɣ-t-id d izir amenzu di tira-inu n wungal. Anda i d-mmeslayeɣ ɣef waṭas n tmeslal qqiment d uguren di tmetti-nneɣ, mazal-aɣ nettwali-tent s tiṭ tuḥriṣt. Syin, seg Uɛecciw n tmes, uɣaleɣ-d ɣer wungal-agi, Tamacahut taneggarut, anda daɣen ɛerḍeɣ ad d-awiɣ deg-s aṭas n temsal, d isteqsiyen deg wungal-agi, Tamacahut taneggarut. Tanemmirt. Uqbel kan ad nekcem ar, akken ad ɣ-d-tefkeḍ agzul amatu ɣef Uɛecciw n tmes, axaṭer amer d anag ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ tikti ɣef wungal-agi, akken ad nẓer ahat ma yella yesɛa assaɣ akked wungal wis sin, yuɣ lḥal ad t-nefhem. Ma yella ur yesɛi ara assaɣ, yuɣ lḥal ad nẓer, ad nesɛu tikti d acu yellan yakan deg Uɛecciw-agi n tmes. Ma ulac uɣilif, L'Homme vierge, turiḍ-t s tefransist neɣ s teqbaylit? S tefransist i t-uriɣ. S umata, tzemreḍ ad tefkeḍ tikti, L'Homme vierge, pourquoi mačči la femme vierge? Wagi d asmi bdiɣ ttaruɣ tamedyazt s tefransist, uriɣ-t. Uriɣ-t d tamedyazt anda rriɣ tajmilt i talsa s umata, anda d-hedreɣ ɣef talwit, ɣef tmeṭṭut, ɣef izerfan, ɣef yigerdan daɣenni, nezmer ad d-nini talsa s umata. Uqbel ad d-iffeɣ dagi di Lezzayer, ceggɛeɣ-t ar Fransa. Dinna fernen-d kra n yisefra, tlata yisefra di Tefriqt, yakk wid yettarun s tefransist, di sin yid-neɣ si Tefriqt i ɣ-d-xtaren i wakken ad nettekki, ad d-iffeɣ deg yiwen n wamud i icerken aṭas n yimyura. Seg wagi dɣa d wagi i d-ifkan tabɣest i wakken ad xemmeɣ, ad d-ssufɣeɣ amud-agi n yisefra dagi di Lezzayer. Tanemmirt-im. Meslayeɣ-d ihi, fkiɣ-d kagi tikti tamatut ɣef wungal Aɛecciw n tmes. Ungal Aɛecciw n tmes, akken d-nniɣ mi d-bdiɣ lehdur, d izir amenzu di tira-inu. D yis i serseɣ, amek ad d-iniɣ, adɣaɣ amenzu di tira n wungal. Yis i bdiɣ, i tebda tmuɣli-w, ma zemreɣ ad d-iniɣ, tufa iman-is deg usewseɛ n tira n uḍris, xaṭer akken teẓram, ma taruḍ tamedyazt, aql-ik-id tettuḥerseḍ deg uḍris, mačči am mi ara taruḍ ungal, sɛiɣ litta, sɛiɣ iwudam, sɛiɣ aḍris, akken i d-ihwa t-ssaliɣ. Aɛecciw n tmes d awudam, tameṭṭut, Wezna, ara yesɛun tabɣest ad d-teḥku tudert-is, tudert n yaya-s, tudert-is nettat, tudert n yemma-s, i sɛeddant akken ma llant s lḥif u lḥifan di tmetti i mazal tettwali tameṭṭut s tiṭ teḥres, tettwali-tt tameṭṭut d aya, tettwali-tt ur tezmir ara ad tidir, ayen i texdem nettat yecmet, ayen ara yexdem urgaz yecbeḥ. Ad d-teḥku ayen i tesɛedda, ad d-teḥku, ad tesɛu tabɣest ama teḥka-d ula d ad tɛeddi ama f arrac imecṭaḥ neɣ f nettat, ala xaṭer d nettat ara d-yeḥkun dagi. Syin ad tesɛu aṭas n temliliyin ɣer zdat, syin ad d-temlil tayri, tayri ara s-ifken daɣen udem ajdid di temlilit-agi n wungal Aɛecciw n tmes. Tanemmirt. Acu i d-teqsdeḍ dagi, ttɛeddiya ɣef igerdan, ttɛeddiya ɣef tlawin? Ur ẓriɣ ara acu i d-teqsdeḍ yis. D atɛeddi mi ara yetɛeddi yiwen ɣef nnif n tmeṭṭut. Nettat, deg wungal-agi, teḥka-d tameddurt-is, teḥka-d ɣef wagi yeḍra yid-s, teḥka-t-id. Tanemmirt. Ihi, tura newweḍ-d ɣer, amek ara d-nini, ssebba n temlilit n wass-a d ungal-agi-nni, Tamacahut taneggarut. d wagi ɣef i d-tettunecced, ihi ɣef wagi amer d annag i ilaq ad nemmeslay si tazwara. Efk-aɣ-d agzul amatu ɣef wungal-agi, ma ulac uɣilif. Tamacahut taneggarut d ungal i d-ssufɣeɣ di 2016, qrib aseggas-agi akken i d-iffeɣ. D ungal, mi kfiɣ ungal Aɛecciw n tmes, walaɣ di tesdawit, walaɣ imeɣriyen amek i fkan azal i tira n wungal n teqbaylit. Xaṭer zgiɣ qqareɣ-t-id, ttɛawadeɣ-t-id, ur ilaq ara ad neḥqer tasekla-nneɣ taqbaylit. Tesɛa azal, tesɛa imeɣriyen, tesɛa imusnawen, llan wid iqeddcen fell-as di tesdawit. Tamuɣli n imeɣriyen-inu, akken bɣun llan, ama di tesdawit neɣ kan akkagi, tefka-yi-d, ad d-iniɣ, ifadden i wakken ad aruɣ ungal. Lameɛna uqbel ad t-bduɣ, xemmeɣ-as mliḥ i wungal-agi, ɣef wanect-agi teṭṭef akter n 40 iseggasen i wakken ad t-kfuɣ. Bɣiɣ ad d-awiɣ deg-s timsal d uguren di tmetti, d isteqsiyen ur ten-fhimeɣ ara neɣ ur sen-ufiɣ ara ixef. Ɛerḍeɣ ad ten-id-ḥyuɣ dagi i wakken, deg uḍris s iwudam, anda i d-sneṭqeɣ Cabḥa, d Cabḥa n At Banen, d yiwet n tmeṭṭut ara iɛeddin seg waṭas n wuguren di tmetti, ad taɣ, ad tɛeddi di lḥif mi tella d tamecṭuḥt, syin ad taɣ argaz, argaz ur nesɛi ara ddunit, argaz am tmeṭṭut i yexdem, syin ad taɣ argaz bu tikniwin i yesɛan aṭas n tlawin, xemsa n tlawin, syin ad teffeɣ ɣer tmetti, ad d-taf iman-is tesleb, syin ad tuɣal Cabḥa n At Banen ad d-tawi icewwiqen, ad d-tawi icewwiqen, alamma tettusqel ɣer 30 n tutlayin, tamedyazt-ines ad tettusqel ɣer 30 n tutlayin di ddunit. Tamacahut taneggarut, d tajmilt ara yuɣalen i tmarut-agi i yuran ɣef tmeddurt-is ungal iwumi tsemma Tamacahut taneggarut, ungal daxel n wungal. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im. Zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, ahat yekfa tmeslay-d s umata ɣef wungal-ines. D ayagi-nni, d agzul amatu. Bas ma teɣreḍ aṭas. Ma ulac uɣilif, d anwa i d awadem neɣ le personnage ameqqran neɣ i d-ibanen deg wungal-agi-nni? Awadem, akken d-nniɣ, i yesɛan amenzu, llan sin iwudam, tella Cabḥa n At Banen, tameslubt-agi ara tagi tmetti, tagi ara tmuqel tmetti, ara yesɛeddin aṭas, ara d-iɛeddin seg waṭas n teswaɛtin, ama tewweḍ tesleb, tesleb-itt tmetti, ara yuɣalen ad d-tawi icewwiqen, ad tettusqel ɣer kter n 30 n tutlayin. Ad tewwi ula d arraz, ad tawi ula d arraz gar tmura, gar tmura anda tawi aṭas n warrazen, timura n lberrani, gar-asent arraz ula di tmurt n Norvège. Ad d-temlil, yella daɣen wudam umi fkiɣ azal deg wungal-agi, wagi d amaru daɣen-nni, d amusnaw, ara d-temmager, ad d-temmager, ad s-yefk daɣen-nni, Yidir n At Talsa, isem-is Yidir n At Talsa, ad s-yefk tamuɣli n tfelsafit, tamuɣli tajdiṭ, xaṭer Cabḥa-agi d tin ur yeɣran ara, asmi ad d-temlal afelsafi-agi neɣ amusnaw-agi i iɛezlen iman-is si tmetti, xaṭer timetti ur tefhim ara, ad ddren yakk yimusnawen-agi di tiɣilt n wid ur nuksan, wigi d wid ur nuksan, ad ɛezlen iman-nsen, ad s-yefk, ad s-yesselmed d acu d tamkarḍit, d acu d adlis, d acu d tutlayt, d acu i d tafelsafit. Netta ara tt-yerren ad tḥemmel tasekla, ad tḥemmel tafelsafit, xaṭer ad d-tlal gar-asen yiwet n tayri, mačči d tayri-agi nettwali, ḥemmleɣ-k tḥemmleḍ-iyi, telsiḍ lsiɣ, tayri amek i d-ttwalin wiyaḍ, tayri n talsa, tayri nettat s iman-is tɛedda-tt akin, tayri tɛedda-ten. D annect-agi ad s-yefken tamuɣli tajdiṭ, ad tt-iɛawen i wakken ad teffeɣ, ad taru ungal ma tsemmi Tamacahut taneggarut, anda ad d-teḥku kan ansi d-tesɛedda alamma d timlilit netta d Yidir n At Talsa. Tanemmirt-im, newweḍ-d akka s umata ɣer ugzul n wungal. Menyif ad nefk tagnit i yimeɣriyen neɣ wigad yeqqaren, ladɣa s teqbaylit, neɣ ɣas ur qqaren s teqbaylit, d tagnit dɣa ad ddmen ad ɣren s teqbaylit, ad ɣren ungal-agi, ad walin merra d acu i yeffren deg-s. Dɣa ɣef wayagi-nni, nezmer ad d-nini, ma ulac uɣilif, ahat newweḍ-d ɣer uskasi. Yal yiwen deg-neɣ, yal yiwen deg-wen, ad aɣ-d-yefk asteqsi, ha-t-ah wungal, Linda Kudac, Tamacahut taneggarut. Awal ɣur-wen, yal yiwen yezmer ad aɣ-d-yefk asteqsi ɣef wungal, ar taggara. Amina, mreḥba yes-m ar tmurt-im. Tanemmirt. Imusnawen qqaren win yessnen 100 tmucuha, yessen taqbaylit merra. Merra taqbaylit yessen-itt, win yessnen 20, 30 tmucuha, taqbaylit dinna merra i tella. Kemmi tketbeḍ tamacahut taneggarut. Ayen i tsemmaḍ tamacahut taneggarut, ayen mačči 10, ayen mačči 5? Tanemmirt. Alors, bɣiɣ ad d-tiniḍ, est-ce que kemmi, amek i tketbeḍ? Est-ce que s teqbaylit neɣ s tmaziɣt? Aṭas i ɣ-d-iqqaren tella une différence gar tmaziɣt d teqbaylit. Tis snat, ad d-thedreḍ ciṭṭaḥ ɣef la littérature. La littérature-agi d l'expression kabyle. Kemmi d tamedyazt. Llan, par exemple, imedyazen, ad m-d-fkeɣ un exemple, Ǧaɛut neɣ Ben Jellun. Ben Jellun, c'est de grands poètes. Après, asmi ɛeddan à l'écriture, kettben, kettben akken lɛali, kettben surtout en prose. I kemmi daɣen, est-ce que tketbeḍ en prose? Et puis, ad d-tiniḍ à peu près d acu les auteurs, les écrivains, yeɛni, qui t'inspirent le plus. Ṣaḥa. Pour une fois, aql-i nniɣ-d une fois, xaṭer Allah ɣaleb taqbaylit-iw ur tt-ssineɣ ara. Kemmi tessneḍ taqbaylit. Thedreḍ-aɣ-id s teqbaylit, ur tseddaḍ taɛrabt, ur tseddaḍ tarumit. Yeɛni d tajmilt tameqqrant, de ma part. Nekk yeɛni ad d-rnuɣ i Ḥmed ayen d-yenna, ayen i tsemmaḍ tamacahut taneggarut. Un conteur neɣ un écrivain, ur ilaq ara ad tt-id-yexdem. Ilaq c'est des épisodes. Matalan tis snat, tis snat ma akka d-yenna. Ayen i tsemmaḍ. D aya, tanemmirt. Tanemmirt-nwen ɣef yisteqsiyen-agi yesɛan azal. Akken d-tenniḍ a Mass, taqbaylit, akken d-tenniḍ win ay yessnen timucuha n Leqbayel, ad yissin taqbaylit. D tidet, zgiɣ qqareɣ-t-id s tmacahut taqbaylit, s yiles aẓidan i d-lemdeɣ ɣer yimawlan-iw, di twacult-iw, di berra, di taddart, i lemdeɣ taqbaylit. S tmacahut, s lehdur-nni, taqbaylit-nni i d-nekker kan. Tidet, tamacahut, nniɣ-t-id, u yenna-t-id daɣen umaru Mulud Ferɛun di yiwet, deg wungal-nni i yura. Tamacahut tṛebba-yaɣ-d, tṛebba-yaɣ-d di tutlayt, tṛebba-yaɣ-d deg usugen, amek ara nettxayal, amek ara nwali, amek ara sɣezfeɣ, amek ara smeɣreɣ aḍris-inu. Tamacahut taqbaylit. Tamacahut taqbaylit tefka-yi-d tamuɣli tebrareḥ, tamuɣli talqayant, tamuɣli tameqqrant, amek ara smeɣreɣ, amek ara d-serseɣ timsal. Ɣef wannect-agi, di yal timlilit xeddmeɣ-tt, ttarraɣ tajmilt tameqqrant i tmacahut taqbaylit. Tikwal nesḥissif aṭas mi ara nwali kra imawlan ur sselmaden ara i warraw-nsen aḥemmel n tmacahut, ur sen-qqaren ara, ur sen-ḥekkun ara tamacahut, imi tamacahut tella deg-s tutlayt, yella deg-s umawal, tella deg-s umezruy, tella deg-s leɛwayed, tella deg-s ttrebga. Annect-agi irkelli, cukkeɣ sɛiɣ zzher d ameqqran imi tturebbaɣ-d s tmacahut taqbaylit, tturebbaɣ-d yis, ɣas akken tikwal ur teffreɣ ara fell-awen kra n tmucuha ssagadent, anda yili waɣzen, anda yilin, lameɛna teqqim tmacahut, teqqim d azal, d agerruj ameqqran i tutlayt n teqbaylit, i yidles amaziɣ s umata. Azwel tamacahut taneggarut, zwareɣ-d lina deg wawal, nniɣ-awen-d d tajmilt ara yuɣalen i tmusnawt taqbaylit, tettuseqlen ɣer 30 n tutlayin. Timlilit-ines netta d Yidir n At Talsa, i s-islemden tasekla, i s-islemden tafelsafit, tessaweḍ-itt ad taru ungal tamacahut taneggarut. Tajmilt ara yuɣalen i Cabḥa-agi, tameqqrant-agi, ad yili wawal ɣef wayen i d-teǧǧa irkelli, ɣef wayen i tura. Llan kra d awḍen anda s-inin ungal-agi mačči d nettat i t-yuran. Amek tameṭṭut tehlek ad taru ungal icban wagi? Ad yili wawal deg isaragen n wungal-agi. Tamacahut taneggarut, ilmend n wudam-agi, ayen akk i s-d-iḍran, lḥif-nni akk i tesɛedda, timliliyin-ines, aɣerbaz-nni, xaṭer aɣerbaz i texdem d aɣerbaz n tudert. Ayen akk i tesɛedda, tenna-yas tagi d tamacahut yekkan akk di tmucuha, teḥseb-itt tamacahut taneggarut. Ar ɣur-s ayen akk i twala, ayen akk i tesɛedda, ur d-illi ara, ur d-tettili ara nnig tmacahut nniḍen. Ɣef wannect-agi Cabḥa n At Banen, ilmend n wayen i tura nettat deg wungal-agi, i d-teqsed tamacahut taneggarut. Tanemmirt-ik, gma i d-iseqsan ɣef tutlayt s i ttaruɣ, tutlayt i ttaruɣ, tutlayt i d-lemdeɣ, i d-ṭṭḍeɣ ɣer yimawlan-iw. Tidet tikwal mi ara ɛawqeɣ akkagi deg wawal, ur ttḥiriɣ ara ad d-awiɣ awal ijenṭaḍen-agi neɣ ad d-awiɣ imeslayen-agi ijdiden, alamma nudaɣ fell-as. alamma nudaɣ fell-as, acḥal n tikkal, ma meslayeɣ akkagi nekk d walbeɛḍ, ama deg uxxam, neɣ akkagi d-mlileɣ akkagi albeɛḍ, ladɣa tikwal ɣas meqqer neɣ meẓẓi, ad i-d-yini awal kan, ur t-ssineɣ ara, ad t-ṭṭfeɣ, ad t-jemɛeɣ. Mi t-ḥwaǧeɣ, ad t-sxedmeɣ deg wungal. Dɣa deg wungal-agi aṭas n yimeslayen ruḥen ttwattun, taqbaylit i izaden s waṭas. Uqbel ruḥ ad d-awiɣ, ad d-metreɣ awal, illa taqbaylit-nni d-ssexdamen imawlan-iw, tinna i ssexdameɣ. Lameɛna ma terr tmara, mi imeslayen-agi itraren-agi, ijdiden-agi n tura, ttawiɣ-d, ulac uɣilif deg-s. Tagi d tutlayt, tagi ad tettnerni tutlayt, ur tettɣimi ara kan, ur tettɣimi ara kan tekkussem kan deg yiman-is, teḥwaǧ iman-is, teḥwaǧ aẓar-is, teḥwaǧ amawal aqdim, lameɛna teḥwaǧ ad d-tawi, ad tessexdem aqdim, ad d-tawi jdid mi ara terr tmara. Ttaruɣ, tenniḍ-d Ben Jellun, Ṭaher Ben Jellun d amaru ḥemmleɣ-t s waṭas. Ttaruɣ akken akka, ttɛaraḍeɣ ad smeɣreɣ, ad fkeɣ udem n wungal. Ur ilaq ara nettut belli melmi kan i d-nelḥa si tira, si timawit ɣer tira. Tamsalt n wungal, tamsalt tajdiṭ. Zik nella kan tamedyazt, tamacahut, neqqar-itt-id kan di timawit kan. Akini wagi akka yenna-d akka, wagi yenna-d akka, wagi yenna-d akka. Lameɛna melmi kan i d-nelḥa ɣer tira. Ɣef wannect-agi, leqdic-inu xeddmeɣ deg wungal, mačči am yal amaru n tefransist neɣ n taɛrabt neɣ n teglizit. Ass-agi amaru aqbayli yeḥwaǧ ad iqdec i tutlayt-is, ad iqdec ɣef tutlayt-is, ad iqdec s tutlayt-is. Ilaq ad neɛreḍ ad d-nawi ajdid i wungal, i wakken ad yennerni wungal, i wakken ad d-yers gar wungal nniḍen, s tutlayin nniḍen, ad yesɛu azal-is ama dagi, ama di ddunit irkelli. Tanemmirt, Massa. Qbel ad nɛeddi ɣer yisteqsiyen nniḍen, nesɛa yiwet n temsiwt, ad ɣ-d-tɣer, efk-as asawaḍ ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tɣer yiwet n tseddart akka deg wungal-inna n Massa. Ɛeddi ɣer dagi. D tanelmadt deg uswir n taggara. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen, tanemmirt i Massa Linda imi d-tusiḍ ar dagi. Tanemmirt. Sbeddeɣ lqedd-iw yeknan, bdiɣ ttxayaleɣ ayen bɣiɣ. Ayen ẓriɣ ur ttawḍeɣ ara ɣur-s. Beddleɣ taswiɛt n tidet taberkant anda lliɣ, s teswiɛt n lekdeb amellal anda bɣiɣ ad iliɣ. Kkseɣ akk ayen i yi-iceṭṭnen, ayen i yi-icemten. Fkiɣ tilelli i yiman-iw, i ṣṣura-w, i uxemmem-iw, i targit-iw, i lebɣi-w, i tefsut-iw, i usberber-iw. Xuyleɣ iman-iw gar ijeǧǧigen n tqendurt ḥalawi. Ttazzaleɣ i leḥfa, ttaḍsaɣ, acebbub-iw iserreḥ. Kamal yefreḥ, yettazzal-d ɣur-i. Akken iruḥ ad iyi-iḥebbi ɣer yidmaren-is, yuɣal-d ar s ameẓẓuɣ-iw. Yekna lqedd-iw, yeffeɛfeɛ usirem d-snulfaɣ. Teqres targit i bniɣ s tfawtin d tikullax. Tanemmirt-im, d ayen yessefraḥen, ilaq ad teẓrem, tura kan i s-t-fkiɣ, teɣra-t-id. Ad teẓrem belli nettaẓ aṭas ar zdat. Mačči ar deffir i nettuɣal, akken i qqaren akken kra medden. Ihi ma ulac uɣilif, kemmi sewjed-d yiwen uḍris akka, taseddart tameẓyant kan akkagi, ad ɣ-tt-id-teɣreḍ deg wungal-agi wis sin. Fren-d taseddart tameẓyant. Anṣuf yes-m a Massa. Tanemmirt. Ula d nekkni d lḥeqq fell-aneɣ ad kem-nesnimmer, tesnemmreḍ seg tadukli n tɛwinin, win i yi-icuban nekkini, ad d-iniɣ ferḥeɣ mliḥ mliḥ, axaṭer ungal amezwaru déjà Aɛecciw n tmes, déjà d aqeddim ar zdat, ass-agi terniḍ-aɣ-d tamacahut taneggarut, ẓriɣ nekki mačči d taneggarut i tira, yul mi ara d-yeffeɣ wungal s tmaziɣt, d timerna i nerna i yidles, i tɣerma n teqbaylit s umata. Donc, ad m-iniɣ tanemmirt-im i tikkelt nniḍen. Asteqsi-inu, yiwen usteqsi kan, ahat ad yebḍu ɣef sin yeḥricen. Sliɣ-am qil iḍelli kan, ɣer Mass d iḍelli, deg umaṭṭaf n Tizi Uzzu, thedreḍ-d ɣef uɛecciw, ɣef wungal-agi, tenniḍ-d Aɛecciw n tmes, kkiɣ deg-s 8 wagguren kan, lameɛna tamacahut taneggarut teqqimeḍ deg-s lqedder n 4 snin. Asteqsi-inu d acu-t? Est-ce que d izen-nni tebɣiḍ ad d-tefkeḍ deg Uɛecciw n tmes, tḥareḍ ad d-yaweḍ ar tmetti, xaṭer llan ugur i tebɣiḍ ad d-tegreḍ, neɣ ass-agi mi teqqimeḍ, mi tfukeḍ idlisen-nni, twalaḍ yella wacu yellan daxel-is, ahat tenniḍ-t-id s wudem kan akka d afessas, tbeddleḍ ṛṛay, tikkelt nniḍen mi truḥeḍ ar wungal wis sin, tefkiḍ aṭas n lweqt, Ulamma sliɣ tenniḍ-d belli ɣef ciṭuḥ tebɣiḍ ad txedmeḍ aḍris yeǧhed ciṭuḥ s teqbaylit lɛali. Asteqsi nniḍen daxel-agi yexdem, bɣiɣ ad ẓreɣ aɛecciw n tmes iban, d ayen yeḍran. D ayen yeḍran daxel tmetti, tɛeggḍeḍ uqbel ad tawḍeḍ anda nniḍen. Tamacahut taneggarut, icebbi Rebbi d tamacahut. Est-ce que d tamacahut d ṣṣeḥ akken yeqqar akken nekkni d tamacahut kan, neɣ tessekkseḍ-tt-id deg wayen yeḍran uya d tagi? Tanemmirt. Ok, azul fell-awen. As-nini tanemmirt i Massa Linda Kudac, mi d-tusa, mi teqbel leɛraḍa n tiddukla Tiɛwinin. Nekkini bɣiɣ ad kecmeɣ ciṭuḥ ɣer webur n wungal amezwaru Aɛecciw n tmes, yakk d webur n wungal-agi wis sin i d-yeffɣen, umi teqqareḍ tamacahut taneggarut. Iwudam i ufiɣ deg uɛecciw n tmes, ama d Cabḥa, yuɣal-d daɣen atik deg wungal-agi tamacahut taneggarut. Nekk ar ɣur-i, cukkeɣ yella wassaɣ, akken fehmeɣ. Yella wassaɣ gar Cabḥa tamezwarut yakk d Cabḥa tis snat. Awadem nniḍen daɣen atik, Nna Lǧuher. Nna Lǧuher-nni yellan deg uɛecciw n tmes daɣen. Tettemcabi ɣer Lǧuher-nni d-yuɣalen daɣen atik deg wungal tamacahut taneggarut. Donc, nekkini, sur le plan de l'intertextualité, cukkeɣ am akken yella lxiḍ gar sin wungalen-agi. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen? Deg wungal amezwaru, am akkenni Linda Kudac tebɣa ad terẓ leqyud-nni i yellan mačči kan di tsekla, imi déjà tesnulfa-d ungal s teqbaylit, ɣur tilawin, bien sûr, rnu ɣer waya, mačči kan terẓa leqyud n tira, hein, sur le plan des normes de l'écriture, amek akken i tura temmeslay-d daxel ɣef temsalt-nni s-yeḍran akkenni i uwadem-nni, iɛreq-iyi amek i s-qqaren, tameṭṭut-nni, Wezna. Wezna yakk d Qasi, amek akken tura taqsiṭ-nni meqqret aṭas, aṭas. Xaṭer cukkeɣ mačči, cukkeɣ argaz yuɛer i wakken ad yerẓ leqyud n tira di tsekla-nneɣ. Linda Kudac mačči kan tewwi-d, tura-d s teqbaylit, d acu kan terẓa leqyud, yeɛni, atik, on sent, yeɛni, daxel les traces du nouveau roman. D acu i bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, atik, yal awadem yesɛa, il symbolise quelque chose. D azamul n tɣawsa. Nekk d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ, d acu, ma nniɣ-d tura awadem Faḍma, Faḍma i yellan deg wungal Aɛecciw n tmes, qu'est-ce qu'elle symbolise? Xaṭer nekk ttwaliɣ-tt am akken d nettat i d awadem agejdan. Mačči d Wezna, xaṭer Wezna tusa-d ar taggara, tekcem-d am akken kan, tefra taqsiṭ, neɣ amek akken i tura, i wakken ad tkemmel taqsiṭ n Faḍma. Donc, Faḍma, qu'est-ce qu'elle symbolise? Qasi, daɣen atik, xaṭer Nna Lǧuher, daɣen atik, qu'est-ce qu'elle symbolise di le roman-agi, neɣ deg wungal-agi Aɛecciw n tmes? Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Nezmer ad neḥseb d asteqsi, ad nuɣal ar uḥric wis sin, xaṭer ifka-yaɣ-d Lḥusin Kezzar aṭas n yisteqsiyen. Aladɣa tanemmirt-ik a Mass Kezzar, imi i tkecmeḍ di l'analyse neɣ di tesleḍt n wungal, d ayagi aladɣa i tteḥwiǧent temlilin yecban tigi. Tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen, nezmer ad d-nerr ɣef yisteqsiyen. Tanemmirt-nwen ɣef yisteqsiyen yesɛan azal i teḥwaǧ tsekla taqbaylit akked tsekla tamaziɣt. Neḥwaǧ isteqsiyen-ayagi i wakken ula d nekkni ad nili am yal tasekla. Mačči mi d-tewweḍ teqbaylit, ad s-nini taqbaylit d awal kan, ur temxalaf, ur d-tcebbu ara tafransist neɣ tutlayt nniḍen. D wagi i d azal, d wagi i d iswi n tsekla n teqbaylit di taggara. D annect-agi, ilaq ad naweḍ anda ad tt-nsif, anda ara tt-nmuqel s tmuɣli, amek i nettmuqul akk yal tasekla s tutlayt nniḍen. Ad zwireɣ deg useqsi n Mass, tamsalt n lweqt, d tidet, Aɛecciw n tmes ur yewwiḍ ara useggas, akken i 8 wagguren uriɣ-t, yusa-yi-d akkagi, uriɣ-t. Ɣef annect-agi i d-nniɣ d izir amenzu, yeffeɣ-d kan, uriɣ-t, ɣriɣ-t akkagi, yuɣal suffɣeɣ-t-id. Tamacahut taneggarut teṭṭef-iyi kter n 4 iseggasen. Zwareɣ-d seg deg wawal mi d-hedreɣ ɣef wungalen-agi d-ssufɣeɣ. Aɛecciw n tmes ur sṭuqqteɣ ara aṭas n temsal. Tazwara, ilmend n teqsiṭ, amek ara telḥu, ilmend n wungal, ilmend n iwudam, ur sṭuqqteɣ ara aṭas awudam, ilmend n weḍris i sxedmeɣ, tiswaɛtin. Yerna d tikkelt tamenzut anda ara yaruɣ ungal. Xedmeɣ-t kan s wannuz kan, s lɛaqel kan i s-ruḥeɣ. Maca tamacahut taneggarut, nwiɣ, nniɣ-awen-d seg mi bdiɣ awal, walaɣ amek imeɣriyen, win ad d-yinin tasekla taqbaylit neɣ tasekla tamaziɣt ur tesɛi ara imeɣriyen yettmeyyizen, yesqerdicen tasekla, ur twafqeɣ ara, ur tedduɣ ara i zzara-agi. Walaɣ imeɣriyen amek i fkan azal, ama d ungal-iw, ama d ungal n wiyaḍ yettarun s teqbaylit. Nniɣ-as tikkelt-agi, ɣas ad ɛeṭṭleɣ, ẓriɣ ad ɛeṭṭleɣ, lameɛna ilaq ad d-awiɣ ajdid di tsekla tamaziɣt. Ajdid di tsekla taqbaylit neɣ di tsekla tamaziɣt yeḥwaǧ timsal tijdidin, xaṭer ilaq ara neqqim kan di, amek i d-nniɣ seg di tin akkenni ttaruɣ i nekkini, si nekkini ɣer nekkini, si nekkini ɣer nekkini, ttcuddeɣ. Tasekla d ayen ur iqeṭṭer wallaɣ s temsal-ines, s ureqqi n uḍris-ines, ur ilaq ara nettu belli ccbaḥa yakk n wungal d aḍris-ines. Lǧehd n wungal, teɣzi n wungal, azal n wungal daɣen yettbin-id deg uḍris-ines. Akked daɣen tiswaɛt-ines xedmeɣ d iwudam, temsal i d-bedreɣ dagi. Seg bedreɣ-d aṭas n temsal, aṭas n wuguren, sṭuqqteɣ aṭas n temsal, alamma taweḍ tamusnawt taqbaylit ad tettuseqqel, ad tesɛu azal-is. Ɣef annect-agi d ṭṭef lweqt, akked daɣen taqbaylit i sxedmeɣ, nniɣ-d qqimeɣ-as i teqbaylit. Axaṭer aɣbel n umaru ass-agi aqbayli neɣ umaru amaziɣ, mačči am uɣbel n win yettarun s tefransist. Tafransist, llan wungalen, llan aṭas i sɛan d iqdimen di tsekla n tira. Lameɛna nekkni, melmi kan i d-nelḥa ɣer wungal, yewwi-d ɣef umaru aqbayli neɣ amaru n tmaziɣt ad imeyyez mliḥ, ad d-yawi ajdid, i wakken ula d nekkni, ula d aḍris aseklan n tmaziɣt ad d-yers ɣer weḍris aseklan n teglizit neɣ n tefransist. Ɣef annect-agi i ɛeṭṭleɣ, ɣef aṭas n ssebbat-agi i d-bedreɣ tura. Tanemmirt ɣef usteqsi-agi. Mass, Izumal, les symboles n yal iwudam. Tbedreḍ-iyi-d iwudam, ahat ttemcabin yiwudam di tebɣest i fkiɣ i tmeṭṭut. Ɣas sneṭqeɣ-d deg uɛecciw n tmes awudam amenzu, awadem amenzu d tameṭṭut, deg wungal daɣen Cabḥa d tameṭṭut, dagi d Wezna. Ur mcubant ara aṭas, xaṭer tagi d yiwet ay yettwaḥeqren, ad d-teḥku tameddurt n yemma-s, ad d-tɛeddi fell-as ɛemmi-s, ad d-teḥku aṭas n temsal anda tettwaḥqer, dagi ur tesɛi ara lǧehd, anda tidir, ad tili d-iniɣ d asfel d yiwet n tmetti yettxemmimen s tebrek, i yettwalin tameṭṭut ayen ara texdem yecmet, argaz ayen ara yexdem yecbeḥ, s tmuɣli tuḥrist akken s-qqareɣ. Maca, lameɛna deg wungal Tamacahut taneggarut, Cabḥa xaṭi, Cabḥa tɛedda-d si lḥif, tɛedda-d si tmuɣli tuḥrist, tɛedda-d si yemma-s tugi-tt, yemma-s s iman-is tugi-tt, imawlan-is tugi-tt, lameɛna tessaweḍ ad tuɣal d tamusnawt, tessaweḍ ad tuɣal d tafelsafit ara yettusqlen ɣer tutlayin nniḍen. Cubant di tebɣest, cubant deg ifadden, cubant ahat deg wayen i sɛeddant, lameɛna fkiɣ-asent iberdan mxallafit ar ɣur-i, sin ad yili yal yiwen akken ay iwali tamuɣli-ines mi ara iɣer ungal. Mi d-thedreḍ ɣef wuguren i ttruẓuɣ deg wungal, tasekla, d tagi d tasekla. Tasekla, bucban nekkini amek i tt-ttwaliɣ, ttwaliɣ-tt amzun d targit, ttwaliɣ-tt d amraḥ anda zemreɣ ad d-bedreɣ yal tamsalt ur ttsetḥiɣ ara yes. Zwareɣ deg wawal seg lliɣ ur nemxallaf ara ɣef tsekliwin nniḍen. Tikwal ad ddmeḍ yiwen ad d-iddem ungal s tefransist, ad iwali uguren, neɣ ḥaǧa, neɣ timsal nettseḍḥint-id di tmetti, ad tent-id-iɣer s sshala. Lameɛna, mi ara d-yaweḍ ɣer teqbaylit, ad twaliḍ ciṭṭaḥ icudd iman-is, ur yebɣi ara axaṭer d taqbaylit. Tasekla taqbaylit, ad nruḥ kan ɣer timawit, ama d tamacahut, ama d tamedyazt, ttubedrent-d temsal-agi, uguren-agi, ticmatin-agi, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Ass-agi deg wungal, bedreɣ-tent-id i wakken ad tent-id-bedreɣ, xaṭer timsal zgant ceṭṭnent-iyi di tmetti-nneɣ. Tikwal ttqellibeɣ-asent, ad d-iniɣ ahat, ur ẓriɣ ara ma d tiririt ad d-iniɣ, awi-d kan ad sent-afeɣ amraḥ, ad tent-smeɣreɣ, ad tent-snerniɣ d aḍris aseklan, ad tent-ferqeɣ, ad tent-bḍuɣ yid-wen d imeɣriyen, syin ad tent-id-ḥyuɣ, akken d-nniɣ, s weḍris. Ɣef wannect-agi i ttaruɣ ɣef wuguren-agi, tagi d tasekla, tasekla ur tesɛi ara ẓẓerb, ur tesɛi ara tilisa di tira. Ur zmireɣ ara ad d-kkreɣ, amedya, ad d-iniɣ ad ttaruɣ kan ɣef ṭṭaq-agi kan, ɣef ṭṭaq, ɣef ṭṭaq ad ttaruɣ. Aṭas n temsal i yellan. Tasekla tḥuza akk talsa. Yerna lǧehd n tsekla, anda ara tafem, ma yettuseqqel wungal-agi, ad t-iɣer uberrani, ad yaf iman-is. Wagi d lǧehd n tsekla. Ur tesɛi ara tilisa, ama deg uḍris, ur tesɛi ara tilisa, ama deg iwudam, ur tesɛi ara di temsal ara d-tesqerdec, ur tesɛi ara tilisa deg wuguren-agi d-neqqar nekkni d ijdiden deg wungal i ten-id-nebder. Tanemmirt, nezmer ad nɛeddi ar uḥric wis sin. Ur ẓriɣ ara, akkagi, skud nettmeslay ɣef wungal-agi, Tamacahut taneggarut, bɣiɣ amer ad nekcem deg wul n uḍris-agi yakan, amer ad s-nefk tagnit ahat i kra n yiwen ad ɣ-d-iɣer aḍris d ameẓyan ɣef wungal-agi, akkagi d aɛeddi kan, ad ɣ-d-tɣer aḍris d tanelmadt, tefren-d aḍris sɣur-s. Tefren-d aḍris sɣur-s, ali-d, ali-d. Gerrez akka? Ay, gerrez. Tefren-d aḍris sɣur-s, mačči nekkni s-yefkan acu ad d-tefren, tefren-it-id sɣur-s, ad ɣ-t-id-tɣer, ilaq diɣen ad nẓer belli tura i t-id-tefren, tura ara t-id-tɣer, akken ad nẓer belli tilufa teddunt ar zdat, d wagi d asirem, efk-aɣ-d tabɣest, ruḥ atan seg. Asmekti ara yeččen akal. D acu-t yiḍ n wass-agi? Ṭṭlam-is yeɣma, ɣezzif, yugi ad yekfu fell-i. Yernu semmeḍ s waktayen-iw i d-yestufan iɛawaz, temses nneqma d ccwal. Sṭuncen-d akk tafekka-nsen zdat-i, s lexyal-nsen iduben i yi-ḥerren ɣer tilawt i iceṭṭḥen zdat-i. Tteɛluluqen-d gar wallen-iw inexren seg uṣiḥi n leḥzen-iw, s wudem-nsen iwesren i d-smejgaren zzher-iw ineslaxen si ddel, tugdi d waṭas n weḥdi. S tuɣmas-nsen yedduddin ttkeccirent di tnefsit-iw i d-yuǧwen s tmara tebbehbi. S teswiɛtin timessasin timerɣanin i d-tewwin ṛṛuḥ-iw yefrurin. S ṣṣura-nsen taẓayant taqurant i d-tekkaten fell-i, nekk yekfan, yennejlan seg yiman-iw ur nelli. Ihi, nezmer ad nɛeddi ar weḥric wis sin, ad s-nefk i uselmad-nneɣ yellan d ameddukel n Tɛwinin, ad d-ifk asteqsi. D acu i tettnadiḍ neɣ i tettqellibeḍ deffir tsekla? D tidet, d tayri, d taɣdemt? Ur ttqerribeɣ ara. D acu i tettqellibeḍ neɣ i tettnadiḍ deffir tsekla? D tidet, d tayri, d taɣdemt, d idrimen, d ccbaḥa, neɣ d ayen nniḍen? Anda i d-tettagmeḍ taḥrayt? Amek i tufiḍ tabɣest ad taruḍ imi Izzayriyen ur qqaren ara idlisen? Est-ce que tettaruḍ, je parle la liberté absolue, war akukru, war leḥya, sans complexe? Tanemmirt. Tuttra-inu ad tili ɣef uḥric n tmedyazt taqbaylit. autant que d tamedyazt kemmini. Amek i tettwaliḍ tamedyazt taqbaylit di tizi n wass-a? Amek i tt-tettwaliḍ daɣen par rapport ar tmedyazt tagraɣlant? Tanemmirt. Merḥba yes-m a Mass Linda Kudac. Sɛiɣ yiwen usteqsi d amecṭuḥ kan, ɣef wayen yeɛnan tamacahut-agi taneggarut. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ, Cabḥa-agi, anta tallit i fi d-tḥekkuḍ ɣef Cabḥa? Puisque Cabḥa-agi tɛac, am akken neqqar dɣa, d tamacahut taqdimt, tɛac zik-nni, axaṭer nekkni, dans l'imaginaire-nneɣ, nesɛa belli tameṭṭut daymen tettwaḥqer, daymen ur tesɛi ara izerfan, daymen ur tessin ara izerfan-ines, ainsi de suite, ḥaca les problèmes. Nekk ssarameɣ yiwwas ad d-mlileɣ d yiwen umedyaz, neɣ d yiwen umyaru akkagini, ara ɣ-d-ihedṛen ɣef tmeṭṭut taqbaylit, anda ara d-yini belli tameṭṭut-agi teɣra, tessen izerfan-ines, tetteddu akken iwata lḥal, wa tettɛic en 2017, mačči toujours akken tettwaḥqer, juste pour briser l'image-agi i nesɛa akka dans l'imaginaire-nneɣ. Tanemmirt-inem. Ṣaḥit. Tanemmirt tameqqrant i Linda Kudac, imi d-terziḍ ass-agi ar uxxam-agi n yidles Ferhat Remḍan dagi di tɣiwant n Buzgan. Donc, asteqsi-inu d yiwen usteqsi i ttakeɣ i waṭas akkagi inebgawen n lḥerma i d-irezzun ar dagini. Bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ, imi d tajdiṭ deg uḥric-agi-nni, la littérature s tmaziɣt, semmeḥ-iyi ma seqwaɣ-d akka imeslayen s trumit, xaṭer ur tt-ɣriɣ ara, Allah ɣaleb. Mais ncallah ad nessiweḍ ad tt-nɣer. Est-ce que tesɛiḍ akkagi kra n lemɛawna de la part akkagi d'organisme étatique neɣ de particulier? Walu kan, ur ẓriɣ ara, lemɛawna-agi ama s tedrimt, ama matériel, ama. Tella tayeḍ. Ungal-agi-inem yeffeɣ-d di tmurt n Lezzayer, dagi en Algérie, est-ce que yeffeɣ-d di lxareǧ? Est-ce que txemmeḍ i la communauté berbère i yettɛicen à l'étranger? I wakken ad d-iffeɣ di lxareǧ, ma yella ur d-yeffiɣ ara, est-ce que yella wugur? Yella usteqsi wis tlata, ima nexẓer akkagi les organisations i yettdafaɛen ɣef les droits, les écrivains, ad naf l'Union akkagi des écrivains algériens d'expression arabe, d'expression française. Est-ce que y a une initiative de création akkagi d'une union d'écrivains d'expression amazigh neɣ kabyle en particulier? U tanemmirt-nwen. Ungal-agi tewwi diɣen yiwen warraz fell-as, yuklal ad t-id-nebder. Bder-it-id kan, ulac walit. Ungal-agi, mi d-iffeɣ kan, yewwi arraz ameqqran, Asya Ǧebbar. Tanemmirt, ilaq ad nẓer. Tanemmirt. Ihi, ay arezg n teqbaylit, acuɣer nesɛa tagnit? Ungal s teqbaylit i yura, yewwi arraz n Asya Ǧebbar, s yisem Asya Ǧebbar. Tanemmirt, aḥuddu, aḥunnu fell-am, nessaram ad d-kkren wiyaḍ diɣen ad arun, ad awin arrazen imeqqranen. Tanemmirt. Uqbel ad bduɣ, ad snemmreɣ ɣef uḥrac-agi d-iɣran iḍrisen-agi s sshala, mi nniɣ tanemmirt. D ayen yessefraḥen s waṭas mi ara twaliḍ tasuta tajdiṭ teqqar s lferḥ, s zzux taqbaylit. Annect-agi yernu tabɣest, annect-agi yernu tabɣest i win yettarun. Annect-agi, ad d-nini tamaziɣt ur tt-yuɣ wara, xaṭer ma twaliḍ kagi tasuta tajdiṭ tesṭerḍiq taqbaylit, akken neqqar, d ayen yessefraḥen s waṭas, d ayen i irennun ifadden s waṭas. Akkagi nekkni meqqar s yimyura s nini tella tsuta ara ɣ-iɣren, tella tsuta ara yesqerdcen iḍrisen-nneɣ. Tanemmirt-im. Afud igerrzen di leqraya-inem. Tanemmirt a Massa. Uqbel ad nɛeddi ɣer tririt, ilaq ad d-smektiɣ belli ssebt akka imir-a, f ssaɛtin, ssebt d-iteddun, 30 ctember neɣ 30 di september, ad yili Mass Ḥusin Luni, ula d netta d inebgi n teɛwinin, nessaram ad tilim di ttiɛad. Ihi, ddurt d-iteddun akka imir-a, ad yili inebgi nniḍen Ḥusin Luni. Nessaram ad tilim di ttiɛad. Tzemreḍ ad terreḍ tamsiwt ɣef yisteqsiyen, u diɣen ad s-iniɣ i tnelmadt yellan deg uswir n taggara, tussna, science, elle est en troisième année science, nessaram ad d-tawiḍ le bac s tezmilt neɣ s la moyenne tameqqrant. Tanemmirt-im d tameqqrant. Tanemmirt-nwen ɣef yisteqsiyen-agi i yesɛan i yesɛan azal, yelhan, i d-iɛeǧben s waṭas. Tasekla, ma testeqsiḍ-iyi-d ɣef tsekla, d acu-tt tsekla ɣur-i? Tasekla, mi ara d-qqimeɣ ad ttaruɣ, ad ḍewweɣ d acu d tasekla, ur keffuɣ ara. Lameɛna tasekla ad teqqim d ccbaḥa i d-bedreɣ dagi, Cabḥa, xaṭer ad tuɣal d ccbaḥa. D ccbaḥa ɣas tella daxel-is ccmata, ɣas llan deg-s wuguren, ɣas llan deg-s teswiɛtin yesseqraḥen, yessagaden, lameɛna yella deg-s usirem, tella deg-s tayri, tella deg-s aḍris icebḥen, tella deg-s teqbaylit. Tasekla ar ɣur-i d ccbaḥa, ar ɣur-i d tagella i cerkeɣ nekk d yimeɣriyen, ladɣa ma ilin d imeɣriyen iẓran d acu n lqima n tsekla. Tagi d tasekla ɣur-i, tasekla d ayen ur iqeṭṭu ara wallaɣ, d ccbaḥa, d tagella. Asteqsi wis sin, imeɣriyen n teqbaylit, n tmaziɣt, llan. Mi ara nmuqel ɣer wugur n leqraya, n tɣuri s umata, d ugur akk yeɛnan timsal n ddunit. Neqqes s ttawilat-agi n l'internet, anda tewweḍ irkelli tussna. Tura lab iɛeggez ad d-iddem ad iɣer, ad iruḥ ɣer l'internet ad d-ijbed. Lameɛna mi ara waliɣ, mi ara d-ddmeɣ, mi ara waliɣ amek i d-nelḥa, amek i d-nelḥa si timawit ɣer tira d ijdiden, melmi kan, si tebda-d si Belɛid At Ɛli, argaz amenzu yuran ungal s teqbaylit iwumi isemma Lwali n Wedrar. Mi ara twaliḍ amek i d-nelḥa, mi ara ttwaliɣ imeɣriyen i d-ittarun, mi ara ttwaliɣ di tesdawit qqaren ungal n teqbaylit, qqareɣ-as nesɛa imeɣriyen, yerna nesɛa-ten ẓran d acu d tasekla. Ayen i d-qqareɣ awal-agi, axaṭer ma ddmeḍ ameɣri n teqbaylit neɣ n tmaziɣt, ad tqeṣṣreḍ yid-s, ad thedreḍ yid-s, ad tafeḍ yeẓra acu d tamedyazt. Ad tafeḍ tikwal d amedyaz. Ad teẓreḍ yessen d acu d taqbaylit. Ad teẓreḍ, ad d-fkeɣ amedya, ad s-thedreḍ ɣef tmedyazt n Lunis Ayt Mangellat, yeẓra acu d tafelsafit. Tazmert d lǧehd akked tiḥḥerci n umeɣri aqbayli ar ɣur-i weḥd-s, xaṭer yeẓra d acu d taqbaylit, d acu d-tewwi teqbaylit. Ɣef annect-agi, ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ, mazal amecwar ɣezzif, mazal anaḍeḥ n imeɣriyen ad d-rnun ar zdat, lameɛna asirem-iw meqqer, imi ma twalaḍ kan melmi kan i d-nelḥa, d ayen yessefraḥen s waṭas, llan imeɣriyen, mazal ssarameɣ ad ilin kter imeɣriyen, yerna d imeɣriyen s wazal-nsen. Mi d-tenniḍ ɣef ma yella ttaruɣ s tlelli. Amaru ur yezmir ara ad yaru ma yella icudd. Ur yezmir ara ad yaru ma yella yettwarez neɣ ma yella yezzin-as-d leṣwar n usterdel, leṣwar iberkanen, axaṭer ma yella amaru ad yettabaɛ, ula qqar ad taruḍ akka, ad yesseḥsab, ad yuɣal mačči d amaru, ad yuɣal d aḍris kan akka i yettaru, ad ineɣ ṛṛuḥ-nni n tsekla. Amaru di tazwara irkelli d tilelli. Ula di leqraya, idlisen-a qqareɣ, mačči d albaɛḍ ad d-yasen ɣur-i ad d-yini ɣer wagi, eǧǧ wagi. Amek i d-heggaɣ iman-iw i tira, s tɣuri, s leqraya n yiḍrisen n wiyaḍ, neɣ n wungalen n wiyaḍ, s tlelli, amek i d-kkreɣ, amek i ur sɛiɣ ara tikti-nni, ilaq ad sḥesbeɣ. Xaṭer amaru, di taggara ma yettaru d acu? Yettaru, yessenṭaq-d iwudam, yessenṭaq-d tiswiɛtin. Ur teggeɣ ara leḥsab i wagi t-yeɛǧeb lḥal, wagi t-yettaɛǧab ara lḥal. U ttaruɣ d ayagi. Ttaruɣ syin d imeɣriyen i d-ittaken tikwal tiktiyin nniḍen. Ɣef annect-agi, ma ttaruɣ, ttaruɣ s tlelli. Awudam i d-yusan s aqerruy-iw ɣas d awudam diri-t, d lɛib ad t-id-bedreɣ, neɣ akkagi tameṭṭut amedya teffeɣ i ubrid, neɣ argaz yeffeɣ i ubrid, ma yella yewwi-d lweqt, wawal ad t-id-iniɣ, ad t-id-aruɣ, ur sɛiɣ ara cced di tira. Ɣef annect-agi i wen-d-nniɣ seg yelli, di tira n wungal d amraḥ annect-ilat. Awi-d kan ad tesxedmeḍ taqbaylit, awi-d kan ad tesnerniḍ tiktiwin n uḍris aseklan. D ayagi d, tenniḍ-d yiwen usteqsi ur d-sliɣ ara wis sin-nni. Taɛwint n Sid d tagma qwant, taɛwinin. Di tazwara, taɛwint tamezwarut akk-lli d taqbaylit i d-lemdeɣ s imawlan-iw, taqbaylit i d-lemdeɣ di taddart-iw, d At Wasif. Taqbaylit tamedyazt, awal aẓidan. Syin, wigad-agi akk cukkeɣ fkan-iyi-d tamuɣli, fkan-iyi-d, ad d-iniɣ, ahat meslen-d deg-i kra n tiktiwin akked teqbaylit. Syin qqareɣ imyura, imyura ama s tefransist ama s teqbaylit. Ur sɛiɣ ara, ttḥessiseɣ i tmedyazt akked, akken d-nniɣ, timucuha. Wigad-agi kulli cukkeɣ fkan, ɛawnen-iyi i wakken ad smuɣreɣ, ad ssebrarḥeɣ, ma zemreɣ ad d-iniɣ s winat kan akkagi, tamuɣli-inu taseklant neɣ tira n uḍris. Tikwal daɣen-nni ad ɣreɣ seg wayen i nettwali di tudert, seg isteqsiyen ur ten-fhimeɣ ara, si temsal ur tent-fhimeɣ ara, beqquɣ ad tent-id-ḥyuɣ daxel n uḍris, beqquɣ ad sent-fkeɣ talɣa tayeḍ, ad sent-fkeɣ udem wayeḍ, ad tent-id-cebbḥeɣ s uḍris, i wakken ad tent-bḍuɣ nekk d imeɣriyen-inu, ad tent-smuɣreɣ, syin ad yili amzun akken d aẓeṭṭa ara cerkeɣ nekk d yimeɣriyen-inu. Tagi i tira, tagi akka i d-tettlal tira. Mass i d-iseqsan ɣef tamedyazt taqbaylit. Tamedyazt taqbaylit, akken nebɣu nehder fell-as, nemmeslay fell-as, ad teqqim d tamedyazt taqburt, taqdimt n lqedma, tamedyazt s wazal-is, mi ara truḥeḍ yakk ɣer tmedyazt taqburt akk taqdimt i yellan kan di timawit, ama d tamedyazt n warisem, tamedyazt n tlawin, tamedyazt i xedmen imedyazen imeqqranen yettwassnen, armi d tura tamedyazt tesɛa azal. Lemmer ad tettuseqqel tmedyazt taqbaylit ar tutlayin nniḍen, zemreɣ ad d-iniɣ ad tili tmedyazt, amek i t-id-bedreɣ dagi kan akkagi deg wungal-agi, nezmer ad naweḍ, nezmer amedyaz aqbayli ad yawi arraz n Nobel. Xaṭer tamedyazt taqbaylit, amedyaz aqbayli, ulac tamsalt ur d-isuma ara, ulac tamsalt neɣ tafelsafit ur iḥuza ara. D acu kan, llan kra, mazal-aɣ di tin akkenni n leḥya, zemreɣ, bɣiɣ ara d-iniɣ awal-agi n uḥqar n yiman-nneɣ, xaṭer ciṭuḥ ẓẓay wawal-agi, lameɛna ad t-id-iniɣ, ssarameɣ ad tfehmem ɣef wayen i t-id-qesdeɣ. Mazal ssefray s teqbaylit, ssemyafeɣ tira n teqbaylit. Ciṭuḥ d annect-agi, tira n tutlayt tayeḍ. Nesɛa imedyazen, nesɛa tamedyazt tzad s waṭas, ters-d, u mazal ad d-ters gar tmedyazt nniḍen i yesɛan azal. Ad ddmeḍ tamedyazt n Lewnis Ayt Mengellat, tamedyazt yesɛan azal d ameqqran, tafelsafit, ar ass-a d uzekka teqqareḍ aḍris-ines, ad d-tafeḍ deg-s imeslayen izaden s waṭas. F annect-agi, tamedyazt taqbaylit tella, tella zik, tella tura, u mazal ad tili d azekka, d azamul ameqqran, tamedyazt talqayt s wazal-is. Lweqt anda, win i d-iseqsan ɣef lweqt anda i d-teḍra tmacahut taneggarut, ur ḥemmleɣ ara ad cuddeɣ iman-iw ɣer lweqt, ɣer, ad d-iniɣ teḍra-d di akka, deg wass n wakka akka. Ḥemmleɣ ad fkeɣ tilelli ula i lweqt. Ɣas ad d-adreɣ 30 iseggasen, lameɛna ur ḥmileɣ ara ad cuddeɣ lweqt. Deg wass n wakkagi, yeḍra-d akkagi, syin akkagi, ur ḥmileɣ ara. Axaṭer tasekla, akken d-nniɣ seg yelli, tcudd, ur tezmireḍ ara ad tcuddeḍ di lweqt, ur tezmireḍ ara ad tasreḍ di temsalt, neɣ ula di tutlayt tetteffeɣ. Tettuɣal am aḍar-nni mi d-iffeɣ, teffeɣ-d dayen. Tasekla tettuɣal tettaɣ, teṭṭerḍiq, tettak iẓuran anda nniḍen, tettak-iten ama i tutlayin nniḍen, ama i uxemmem nniḍen, yerna tasekla taqbaylit tezmer ad temmeslay ɣef tutlayin n talsa nniḍen. Yezmer amaru aqbayli ad immeslay ɣef tutlayin yeɛnan timura nniḍen, ɣef temsal yeɛnan tutlayin nniḍen neɣ timura nniḍen. Ɣef annect-agi ur ḥmileɣ ara ad cuddeɣ lweqt kan akkagi, d-iniɣ di tallit akka, yeḍra-d akkagi, yeḍra-d akkagi. Ḥemmleɣ ad s-fkeɣ litta i teswiɛt ara d-bedreɣ. Berka di tilawt cuddent temsal, dagi meqqar ttekkiɣ-as lweqt, ur ḥmileɣ ara ad s-cuddeɣ lweqt-is. Ma testeqsaḍ-iyi-d ɣef tmeṭṭut, ayen tezga tettwaḥqer. Mi ara teɣreḍ ungalen-agi, ur ilaq ara, tidet, ula ur d-nniɣ ara tameṭṭut kan deg wungal-agi tettwaḥqer, qqimeɣ din. Ma udreɣ-d tameṭṭut tettwaḥqer, lmeɛna-s ula d argaz yettwaḥqer yid-s. Lmeɛna-s ula d argaz ahat iḥqer-itt, ahat yettmuɣul-itt tmuɣli teḥres. D tilawt, annect-agi, tamsalt ar tura, llant kra n teswiɛtin tikwal, ssawaḍent-iyi ad d-iniɣ tameṭṭut tettwaḥqer. U lemmer tikwal d nettat i iḥeqren iman-is. Dagi tilawt tella, ur nezmir ara ad nerwel seg-s. Lameɛna ur qqimeɣ ara kan di tmuḥeqranit-nni n tmeṭṭut, xaṭer Cabḥa ad tuɣal d tamusnawt, ara yettuseqqlen ɣer waṭas n tutlayin, ad teffeɣ i tmeṭṭut-nni yettwaḥeqren. Syin mi ara teɣreḍ ungal, ad tafeḍ mačči d tmeṭṭut-nni kan yettwaḥeqren i qqimeɣ. Tella tmusnawt n tmetti dagi tajeǧǧigt, d yiwet ay yettxemmimen ɣef tmetti, d yiwet i ixeddmen inadiyen, d yiwet i yesɛan adlisen n tmetti ɣef tmetti taqbaylit, tmetti tazzayrit, tmetti s umata. Ɣef annect-agi, ɣas sneṭqeɣ tameṭṭut, lameɛna ttakeɣ-as, ad tt-id-sneṭqeɣ d nettat, ad d-adreɣ tamsalt ahat uḥeqqar, lameɛna aṭas n temsal i d-tezzuɣur deffir-s temsalt-agi n tmeṭṭut. Mass, tenniḍ-iyi-d, ungal-inu ssufɣeɣ-t-id ɣer teẓrigin. Llan akkagi d imeddukal i d-iɛawnen i wakken ad t-id-ssufɣeɣ, ad ten-snemmreɣ s waṭas. Daɣen, mi ara twaliḍ tiẓrigin n teqbaylit bdant ad d-ttlalent, d ayen yessefraḥen s waṭas, d ayen yettaken, mi ara twaliḍ ar 10 snin ar deffir, iwɛer ad d-tessufɣeḍ ungal neɣ amud n yisefra amecṭuḥ. Tura akkagi, ma twaliḍ llant teẓrigin, d ayen i irennun afud aṭas i umaru. Nniɣ-tt-id, dayen. Di tmura n lberrani, tenniḍ-d ma ssufɣeɣ-t-id, tettunefk-iyi tegnit ad ruḥeɣ ɣer Fransa akked Kanada, anda xedmeɣ isaragen ɣef wungalen-agi-inu, anda i xedmeɣ tanemselt n tira n tullist, amek ara taruḍ tullist di Ottawa akked Montréal. Annect-agi, tigagi timliliyin i xedmeɣ. Lameɛna ssufɣeɣ dinna, azdaw ɣer teẓrigin mazal. Nemmeslay akkagi nekk d kra, lameɛna mazal akkagi di tilawt mazal ulac acu d-ibanen. Timliliyin kan i xedmeɣ, d isaragen kan akked temliliyin i xedmeɣ dinna. Mi d-tenniḍ tanejmaɛt n yimyura imaziɣen, ssarameɣ ad yili, ssarameɣ ad yili, ad d-yawi izerfan i yimyura imaziɣen. Ssarameɣ daɣen ad d-yawi tamuɣli tajdiṭ i tira, ad yefk daɣen ifadden i yimyura, imi imyura, akken yebɣu yili amyaru, yeḥwaǧ asebɣes, yeḥwaǧ ifadden, yeḥwaǧ afus n tallelt i wakken ad ikemmel tira. Ur kem-wufqeɣ ara, mi s-tenniḍ ur zmireɣ ara ad cuddeɣ taqsiṭ-iw ar yiwen n lweqt akkagi précis. En fait, c'est pas vrai. Taqsiṭ toujours tesɛa amkan. Aseqsi-inu, mi s-tenniḍ i Mass, nekkini ur ttcudduɣ ara taqsiṭ-iw ar tallit akkagini ad tt-id-iniɣ. D-iniɣ zeɛma, atan ihi taqsiṭ-agi tebda 1950 neɣ akkagi. Xas ur d-tenniḍ ara akkagi, mais taqsiṭ-nni-inem tesɛa lweqt. Teḍra-d dans un temps précis. Mačči d le temps historique n ṣṣeḥ. Temps artistique daxel le roman. U nnan-ak diɣen, gad yettnadin deg winat-agi diɣ, xas ur d-tebdireḍ ara amkan diɣ, yella umkan. Donc, nekk diɣ bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ɣef imukan i tessexdameḍ. Est-ce que cudden ar, meḥsub ma i tudrin kan i ḍerrunt teqsiḍin-agi-inem? Kam ungal n Mɛemmri, Ferɛun. Est-ce que tettwaliḍ tamdint d amkan yessewḥacen, amek ad d-iniɣ, i ttruḥent les valeurs, i tettruḥ la langue? Neɣ tettwaliḍ amdan ilaq ad yeffeɣ i taddart, ilaq ad iqabel, ad yili, meḥsub ur yettagad ara la modernité, quoi. Ur yettɣimi ara kan deg yiwen winat. Ur ẓriɣ amek ad d-hedreɣ s teqbaylit ɣef kra n leḥwayeǧ. Awṣaf, awṣaf. Hḍer-d, hḍer-d s tmeslayt k-yehwan, a Mass Azwani. Sexdem tameslayt k-yehwan. Donc, pour certains chercheurs, ak qqaren la description tneqq la narration. Où le lecteur s'ennuie vraiment la description. Mi d-tesla kan kra, mi d-teɣra Mass Azgelli, yecba-d Rebbi awṣaf. Awṣaf. Aglam, ak-iqqar deg uḍris-inem, d aglam i yeggten, i yeqwan, teqwa la description wala la narration. Voilà. Yeqwa uglam ɣef wullis. Ullis, c'est la narration, la description d awṣaf, d aglam. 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 Ma zemreɣ même pas ad t-prononcer. Donc, tfehmeḍ-iyi-d a Massa? Ma tesseqwayeḍ awṣaf kemmini, ma tesseqwayeḍ, ma tettwaliḍ ur ineqq ara taḥkayt. Axaṭer llan les auteurs nnan-d vraiment ineqq ayen-nni le fil-nni n ḥekku, akka. D ayagi. Efk-as awaḍ, yerbeḥ, mais tura ad d-yuɣal ɣur-k. Sin d Dda Fla, Dda Lyazid, sakin d keččini, Mass, smekti-aɣ-d isem-ik. Saɛid Amaziɣ, yerbeḥ. Ruḥ. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Kem-id-steqsiɣ, nekkini acu bɣiɣ ad m-id-iniɣ. Bon, mi d-zwireɣ belli amedyaz ur yesɛi ara lweqt. Tayeḍ nniḍen tehder-d ɣef tmetti n Leqbayel. Timetti n Leqbayel tella d yiwet n tmetti tatrart di ddunit. Safi, kemmini, est-ce que tettqellibeḍ dans le domaine? Le domaine-agi-inem, c'est la mythologie. D timucuha, c'est la mythologie. Uqbel 20 n leqrun, llant kra n tmucuha imaziɣen sxelɛent ddunit. Ttamnent fell-asen comme une doctrine. Dagi bɣiɣ ad m-iniɣ. Mbeɛd amedyaz n wass-agi yessexdam kra n les techniques, ilaq awalen ara d-yerr yesɛa lmeɛna, ad t-id-yerr ibedd i la société. S leɛmi tenniḍ-d sxedmeɣ Cabḥa, est-ce que teẓriḍ imi tesxedmeḍ Cabḥa, neɣ akka i d-twaǧbeḍ akkagi, ur iṣeḥḥa ara. Nekki asteqsi-w, bɣiɣ ad m-id-iniɣ, imi d-tenniḍ yewwi arraz, yewwi arraz ɛla ḥsab n wayen yellan d ttawil ass-a. Gar, yenna-yas winna n zik. Yernu tagi ssnen-tt akk yemdanen. Igad ixeddmen tamedyazt. Ayen akken yerra yiwen d rrif, d adipasi, t-id-dipasi. Tanemmirt. Ma d-teqqareḍ Ayt Mangellat, Ayt Mangellat. Mačči yufrar. Ar din ki yewweḍ ugdud ad ifhem. A lukan llan wiyiḍ ur ttwassnen ara ɣelben Ayt Mangellat. Tanemmirt. Ur yettwassen ara, mi agdud-nni dipasi-t wayen akka i d-yenna winna. Ad yaweḍ yiwwas ugdud ad ifhem plus. Tanemmirt-ik a Mass. Tanemmirt-ik. Tanemmirt i mwayed. Ass-agi smeḥseɣ am ini kemmi akked teqcict-agi, Allah ibarek, neḍreɣ-d, yeɣli-yi-d uredda. Xaṭer akken bɣuɣ uzzleɣ-d, ur zmireɣ ara ad issineɣ tura nekkini. Iɛedda lweqt. Tout est temporel. Tout est temporel. Walakin tesmektam-iyi-d yiwen usefru n lɛebd i txulṭeḍ, lɛebd lɛali, Ben Muḥemmed. I yiwet taɣect, yeqqar-as tezreɛ ad temɣi. Ihi, lḥemdullah, attan temɣi, ad d-ternu nniḍen. Nekki, je vais être égoïste, le problème-inu, if ara nesteqsi. Kra n win iketben i tmeslayin nniḍen merra n ddunit, la base neɣ le sommet, c'est le dictionnaire. D amawal. Imi ara nexzer d acu d-teqqar ass-agi-nni Linda Kudac, nfehmen a yelli d acu d-teqqareḍ. Dans les conférences-inem, dagini neɣ i lxareǧ, neɣ d abruri i d-tettawiḍ akkagini, imagé. Nfehem. Ur teɛṣireḍ ara, ur teẓrigeḍ ara lmux-nneɣ. Walakin, maɛlic, labeɛḍ yezmer ad yekteb, balak akken ur nfehhem ara. Ad s-nini ad yessali niveau. Ticki ur tefhimeḍ ara lḥedd n leḥwayeǧ d'un écrivain, de quelqu'un, mathématique neɣ littéraire neɣ akken i m-yehwa. Le livre de référence, d amawal. Ur qqaren akken yebɣu yeǧhid bunadem, ur yezmir ara ad yessexdem nnig 30,000 yismawen, les mots. Kemmini tura, nekki xaṭer ẓiḍ aya. D tidet, akken i d-neqqar akken zik-nni, akken i d-qqaren widak yessnen, pourvu qu'ad ketben medden. Pourvu qu'ad ketben medden, umbeɛd asmi ketben medden aṭas, d aberruẓ i yeqwan ula aman zeddigen. D ayen n diri i yeqwan ula ayen zeddigen. Ass-agi-nni a Linda, a weltma, tɣerbel. Tettɛeddayem deg uɣerbal-nni i qqaren akken imcercar. Ayen igerrzen, yettɣima-d ileqqeḍ-it bunadem am ticki akken les pépites d'or, ayen yettawi wasif ad yeqqel ar asif. Alors, ass-agi-nni, ilaq ad ɣreɣ Linda Kudac, ilaq ad ɣreɣ Ɛmer Mezdad, ilaq ad ɣreɣ wayeḍ, ayen ur fhimeɣ ara, yella wara t-id-isfehmen, ur kem-ttqellibeɣ ara. Xaṭer nekki ẓriɣ anda ara kem-id-mmagreɣ. Arraw-iw ur ẓrin ara. Ad ɣren wayeḍ, Ad sɛun retard, le temps-nni ttqelliben akken wiyiḍ. Donc, d acu? Le livre de chevet. Wagi d taktabt umuḍin. Amuḍin d win ur nefhim ara, akka am nekkini. Hata, smeḥsiseɣ, ttwaliɣ tajeǧǧigt tettemɣay gar wallen-iw tura, ha. Mama, deg-s i yessarmeɣ tura aṭas, ula kemmini. Yadra kemmini. Ilaq ad yili ayen imi qqaren le comité d'éthique. Iga ara tiliḍ kemmini, wagi d lmizan-inu weḥd-i. Xaṭer tabiɛeḍ d acu teqqareḍ. Tabiɛeḍ widak ar ɣur-i i kem-iɣelben. Ilaq le comité d'éthique-agi-ni, akken mačči menwala ad d-yekteb akken i s-yehwa, ilaq ad nesɛu, xaṭer le dictionnaire, c'est la loi de la littérature. Ansuf yis-m a Massa, si Mass Nayat Bumehdi, parce que imeddukal-iw akk n At Wasif, Agnu Furu, Tigemmunin, xaṭer ad d-bdeɣ kan sin. Dda Yidir Ayt Ɛmer, fell-as yeɛfu Rebbi, akk Mumuḥ Lukan, la troupe de Bza. Nekk d acu kan, ur sɛiɣ ara akud i wakken ad ssukkeɣ tiṭ ɣef ugna-agi. Acu kan, yusa-yi-d deg wallaɣ yeɛker-iyi. Tamacahut taneggarut. Acku ur ttilint ara tiyiḍ. Point final. Et pourtant, Ṭawes Ɛemruc, aɛeqqa yessawalen, le gars magique, aṭas n tmucuha i d-ura, ur d-yenni ara d taneggarut. Llant tiyiḍ. Ama ilaq ad neḥbes taqbaylit di tneggarut, qemmem zemmem, ṭṭef imi-k susem, si aḥbub ǧǧin-iɣ. Tanemmirt, aql-aɣ nessaweḍ-d ɣer taggara n yisteqsiyen, ad s-nessiweḍ i temsiwt ameẓyan. Ad s-nefk, ad d-tefk asteqsi ula d nettat, tebɣa ad d-tefk asteqsi, sakin uqbel ad d-tefk asteqsi, ad s-fkeɣ asteqsi nniḍen diɣen. Ruḥ. A Massa, bɣiɣ ad d-iniɣ, zgelli-nni tenniḍ-d ungal daxel n wungal. Acu d-teqsdeḍ deg wannect-agi? Tanemmirt-im, dɣa qqim kan dinna, neɣ tzemreḍ ad d-taseḍ ar dagi akken mi yehwa. Zgelli-nni imi nettmeslay, yefka-d yiwen asteqsi i Massa Linda Kudac, yefka-as-d asteqsi, bɣiɣ tiririt, kemm yellan d tanelmadt, teqqareḍ di lakul, d kemm ara ɣ-d-yerren. A s-iqqar, tettaruḍ s tefransist. Sin d afella, amzun yebɣa ad d-yefk ṛṛay-is ɣef tira, ɣef anagraw n tira. Dqiqa, dqiqa. Tanemmirt. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, a Mass. Yebɣa ad d-yini, suref-iyi, yebɣa ad d-yini, caractère, nekkni neqqar-as anagraw. Yebɣa ad d-yini, tura s unagraw, afransis, unagraw n tira afransis. D acu i d tamawt ad d-tegreḍ? D tanelmadt, ruḥ. Ad d-iniɣ tagi mačči d tafransist, di tazwara d talatinit. Rfed afus, rfed akken iwata. D talatinit i fi tura, mačči d tafransist. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ tikti d acu i d talatinit akka deg uqerruy-im, akken twalaḍ talatinit, tifinaɣ? Talatinit, akken i ɣ-d-yenna Mass Yumayna, netta d ccix-iw, ihḍer-d aṭas ɣef tlatinit akked tfinaɣ. Aṭas n tseddarin i nura, yenna-yak talatinit si zik i tella. Uqbel akk tutlayin nniḍen, mi tura tenger. Tifinaɣ diɣen. Amek i tennerna tlatinit? Tanemmirt. Tanemmirt. D asteqsi. Tanemmirt-ik a Mass. D acu kan i bɣiɣ ad d-nerr d asteqsi, xaṭer tura tanemmirt-im a tamsiwt. Ilaq ad tt-nbellez ɣef wayagi-nni. Tira mačči d tafransist, d talatinit, d asekkil i d-nefren, nettaru yes. Mačči d tafransist. Yeqqar-ak tamɛemrit, tamɛemrit, acu ara teqqaren tamɛemrit, axaṭer d Mɛemmri i d amezwaru i d-iproposin ad naru s tlatinit, ɣef wayagi i s-qqaren tamɛemrit. Ma ulac uɣilif, uqbel ad nruḥ, axaṭer nenna-d nessuli, ad s-nerr tajmilt, semmeḥ-iyi, ad s-nerr tajmilt i Massa Linda Kudac, ulamma liqal tegra asurif ad tettaru s tefransist, tekcem deg usefru, tura s tefransist, d acu, tuɣal terra-tt-id ɣer teqbaylit, tura isefra s teqbaylit, sakin tura ungalen s teqbaylit, ad s-nini ahat ad ɣ-d-awint acewwiq, i Mass Gawi, efk-as asawaḍ i Mass Gawi, ad ɣ-d-ifk. Mačči d nekk ad d-yawin asawaḍ, a Massi. D timdukkal-agi n Tiɛwinin, Nna Lǧuher akk Nna Taseɛdit, d taytmatin, tettwalimt-tent amkint, c'est des filles de Cahida. Donc, d timedyazin, d ticennayin. Iɛǧeb-itent lḥal ass-a, nutenti sɛant, yella yeččur lmux-nsent, ggullent, nnant-ak ass-agi ad d-nawi d lḥaǧa. Iban ur ẓriɣ acu ara d-awint, ur ẓriɣ d acu ara d-awint, d asefru neɣ d acewwiq, asawaḍ ar ɣur-m a Nna Lǧuher. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen s umata. Ad d-nini azul, azul fell-awen merra. Nḥemmel-iken seg wul. D agraw Masinisa. Besmellah nebda nawi, nnger iɣerban i lsas. Iweg-aɣ ma d yemwawi, zwar ad tebɛen wiyiḍ. Taqcict iḥedqen teɣra, tacḍaḍt-ik anbar tiliḍ. Ay amitru Rebbi refd yesrusu. A tazant taɛlayant, ɛlayant zdat wara. Tiɛwinin deg At Wizgan, ttfeggiḍent tregwa. Imusnawen i ɣ-d-ittasen, tajmilt-nsen s umata. Ay amitru Rebbi refd yesrusu. A tazaznayt ɛlay, ɛlayan deg waxxam. Tiɛwinin deg At Wizgan, ttfeggiḍent iɣeẓran. Imusnawen i ɣ-d-ittasen, llan d ameqqran. Masinisa, Masinisa, nḥemmel-ik deg wul yeṣfa. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥḥit. Maɛlic. Aɣ-tsemḥem, ur d-nqeɛɛed ara mliḥ, meɛna maɛlic, nsetḥa. Nebɣa kan ad nerr tajmilt i yimusnawen, nekni nefṛeḥ imi d-ttasen ar ɣur-neɣ, ur numin ara ad naweḍ ar tegnit am ta. Nesɛa irgazen, nesɛa tilawin, tajmilt-nsen s umata, tameslayt-nneɣ tennerna ar zdat. Nekkenti nḥemmel ad d-nas ar dagini, nḥemmel idles, nessaram-awen merra afud iǧehden, s yidles, s tedɣest, ad ken-iḥrez Ṛebbi, ay arraw-nneɣ, ay atmaten-nneɣ, tanemmirt-nwen, tajmilt-nwen d tameqqrant. Tanemmirt Nna Lǧuher, tanemmirt i Mass Gawi i ɣ-d-ifkan tagnit. Ruḥ, Tamsiwt. Nezmer ad nuɣal ɣer uskasi, tanemmirt-nkent d tameqqrant. Tanemmirt-nkent, tanemmirt i Mass Yeḥya Gawi, tanemmirt i tlawin-agi i d-iwwin acewwiq s wazal-is, imi d annect-agi akk d idles-nneɣ, d yis i d-netturebba, yis i d-nekker. Yelha nesseḥbiber fell-as, yelha ad s-neqqem azal. Tanemmirt-nkent, ssarameɣ ad kent-teɣzi leɛmer. Akken daɣen ara snemmreɣ tanelmadt i d-iɣran tura aḍris, i d-yerran ɣef tririt, ɣef usteqsi, mi-nniɣ tanemmirt-im. Ad uɣaleɣ ɣer tririt, tallit, mi d-bedreɣ ɣef tallit, ur s-nniɣ ara ulac lweqt, ma teɣreḍ ungal, ɣas amaru tikwal ad yefk lweqt uqerruy-is, ula d imeɣri yezmer lḥal ad iwali tallit akken yebɣa. Nekkini ma ttaruɣ, ttakeɣ tilelli i umeɣri ad iwali amkan akken s-ihwa, ad iwali ladɣa lweqt akken yebɣa. Ur d-nniɣ ara ur sxedmeɣ ara lweqt, nniɣ-as ur d-bdireɣ ara lweqt. Ur d-bdireɣ ara amedya si, ɣas ad d-adreɣ amedya, ad d-adreɣ ṭṭrad, neɣ ad d-adreɣ ddan 3 yiseggasen, neɣ mi tella meẓẓiyet, lameɛna ur d-fkiɣ ara milmi. Wagi bɣiɣ ad qesdeɣ, lameɛna lweqt ad yili deg wungal, yella deg wungal. Mi d-tenniḍ amdan ma yella ilaq ad ilḥu ɣef tura akkagi, ɣef tudert-agi tatrat, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, yella wayen yelhan di tura akkagi, di tatrat, di temsal-agi tijdidin, yella wayen n diri, ilaq amdan ad yili kan di tlemmast gar-asent. Lameɛna ayen i ilaqen ilaq, ilaq tura labed ad iddu d wejdid, ad iddu d wayen yelhan, d wayen ara iwali ad d-yawi ayen yelhan ama i tutlayt, ama i tmetti, ama i yiman-is, mebla ma yestehza deg wayen iɛeddan di leɛwayed-nneɣ, deg uxemmem-nneɣ, di tutlayt-nneɣ, deg yidles-nneɣ. Amdan ilaq ad yili d talemmast gar zik d tura, awi-d kan ur iṭṭuru ara iman-is, ur iṭṭuru ara wayeḍ nniḍen. Syin akken yebɣu ad yili, akken yebɣu ad yili, akken yebɣu ad ixtar amek ara yili, amek ara tili teswiɛt, anda ara yili. Win i d-iseqsan ɣef tmacahut, mačči d tamacahut i uriɣ, d ungal. Gar tmacahut akked wungal, mxallaf tmacahut, mxallaf wungal. Wagi d azwel kan i fkiɣ i wungal, i tefka Cabḥa, imi teḥka-d tameddurt-is deg wungal umi tsemma Tamacahut taneggarut. Ilaq wid i iǧeɛlen belli d tamacahut, mačči d tamacahut, d ungal. Tsemma-yas Cabḥa n At Banen, tenwa ad taru ungal ɣef tmeddurt-is, tsemma-yas Tamacahut taneggarut. Mi d-nniɣ ɣef ttexmam n Cabḥa, d ccbaḥa, wagi d awal d amecṭuḥ, ddmeɣ-t-id seg wungal i tririt. Lameɛna ur d-cuddeɣ ara Cabḥa kan d ccbaḥa, amek i tt-ifhem gma-tneɣ. Ddmeɣ-t-id xaṭer yella anda ara smeɣreɣ aḍris, anda ccbaḥa tella ccbaḥa yelhan, ccbaḥa n diri, udreɣ-t-id kan d amedya, ddmeɣ-t-id seg uḍris. Lameɛna Cabḥa d isem, d tameṭṭut, d timetti, d talsa, aṭas n lemɛani tesɛa Cabḥa mi ara teɣrem ungal-agi, aṭas n iberdan, aṭas n wudmawen, aṭas n teswaɛtin ara tafem, neɣ ahat i d-sneṭqeɣ deg wungal-agi Cabḥa. Yesteqsa-yi-d Mass ɣef tira n teqbaylit, inna-k ilaq ad ilin wid ara yeqqaren, ad sqerdcen, dɣa ma yella d tidet ungal-agi yuklal ad d-iffeɣ, neɣ ilaq dɣa ad yili d ungal. Wagi nniɣ-t-id, bedreɣ-t-id ula d dagi, d awal ad yili gar sin iwudam, bedreɣ-t-id ula di temliliyin-inu. Udreɣ-t-id tura akkagi, ɛeddaɣ-d fell-as kan akkagi di tazwara mi d-mmeslayeɣ ɣef tira n wungal s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata. Ur ilaq ara ad s-nini d ungal taqbaylit, ad wteɣ ad ɛeddiɣ, neɣ ad seggdeɣ di tira. Ilaq win ay yettarun ad yamen s tira-ines, ad iẓer belli d ungal i yettaru, d ungal yeḥwaǧ aṭas n temsal i wakken ad d-yali d ungal, d ungal n teqbaylit. Amennuɣ n wungal n teqbaylit neɣ amennuɣ n wungal n tmaziɣt yekka deg umennuɣ n wungal nniḍen, imi amennuɣ n wungal n teqbaylit ad taruḍ ungal, ad tesxedmeḍ taqbaylit, ad d-tqelbeḍ s teqbaylit, ad twaliḍ, ad d-tawiḍ ahat ajdid d ajdid di temsal neɣ deg wamek i yettali uḍris aseklan. Amennuɣ n wungal n tmaziɣt yekka deg umennuɣ n wungal nniḍen. Ɣef wannect-agi, ilaq ad neffeɣ si tekti-nni taqbaylit kan utaddi, tikti-nni usegged. Ula d nekkini ur ḥmileɣ ara ad sleɣ i yiwen ak-yini taqbaylit, ḥad ssufɣeɣ tamedyazt, ḥad ssufɣeɣ ungal kan akka. Ilaq d tidet, ilaq wid ara yeqqaren, wid ara d-ifken tikti-nsen, ilaq ma yettaru walbeɛḍ ad iẓer belli imeɣriyen ẓran d acu d tasekla, ẓran d acu d aḍris aseklan, ẓran d acu d amud n yisefra, ẓran d acu i d amud, i d ungal. Ɣef wannect-agi, d tidet ayen i d-yenna umeddakel-nneɣ. Tamacahut taneggarut, azwel n tmacahut taneggarut d azwel i textar Cabḥa. Xaṭer Cabḥa, mi ara d-temlil amusnaw Yidir n At Talsa, amusnaw ameqqran, afelsafi, ara d-ijebden i tmetti, ad yaweḍ alamma yenɣa iman-is. Mi ara yaweḍ umusnaw ad yenɣ iman-is di tmetti, lmeɛna-s timetti tetteddu d timendeffirt, neɣ yella d acu i ixuṣṣen di tmetti-nni. Ɣef wannect-agi, ayen akk i telmed seg umusnaw-agi, ad tt-tessaweḍ, ad tenwu, ad taru ungal ɣef tmeddurt-is, iwumi ad tsemmi, ad textar azwel, amzun akken twala tameddurt-is tamacahut, xaṭer tamacahut, d acu-tt ma d-tenniḍ, d acu-tt tamacahut? Taqsiṭ tessewham, tjebbed-d, yettili deg-s wayen yessefraḥen d wayen yesseqraḥen, ttilint deg-s lemɛani. Nettat tameddurt-is tcuba-tt ɣer tmacahut yekkan akk di tmucuha. Tuḥract, isem-im akken? Amek? Ameẓyan Amina. Mi d-tenniḍ ungal daxel n wungal, imi tajmilt ara yuɣalen i tmusnawt yettuseqlen ɣer waṭas n tutlayin di ddunit, tettuseqel tmedyazt-ines. Tajmilt ara yuɣalen i tmarut Cabḥa n At Banen s wungal-ines Tamacahut taneggarut, ad tili tajmilt ara s-yuɣalen, tajmilt ad ilin isaragen ɣef wungal-agi, ɣef tmedyazt i d-teǧǧa. D ungal, nekkini, nettat teḥka-d ungal, nekkini ddmeɣ-d azwel-nni-ines n wungal, skecmeɣ-t, xtareɣ-t d ungal i wungal irkelli. Anda ilin isaragen ɣef wungal-ines, ad mmeslayen ɣef tira n tmusnawt-agi taqbaylit i yettuseqlen. Wagi, tagi d tasekla, tagi d lǧehd n tsekla, d asugen, tilawt akked targit. Suref-iyi, lameɛna-s, deg wungal-agi yella usugen, yella l'imagination. Yuɣal umaru yellan yettaru, yefka-yas tagnit i uwadem, le personnage-nni yellan daxel, awadem, win akken yettekkan fell-as, neɣ ad d-nini d awadem agejdan, le personnage principal-nni, yuɣal ula d netta, ɣas akkenni ur yeddim ara ad yaru, yuɣal amaru yefka-yas tagnit ad yaru, ɣas akkenni awadem-nni deg wallaɣ-is kan i yella. D acu, yefka-yas tagnit ad yaru, yuɣal mi yeddem ad yaru, yettaru daxel n wungal-ines nettat, daxel n wungal n umaru. Yuɣal awadem-nni yettarun deg-s, iḥekku-d tamacahut-is, tamacahut-is taneggarut i s-yeḍran. Ihi, dɣa yettusemma tamacahut taneggarut. Akka, a Massa? Tameddurt, akka. D tameddurt, d tamacahut-is ar taggara. Syin, yal ameɣri mi ara iɣer ungal n umaru, ad s-yefk daɣen timuɣliwin. D annect-agi i d-yettaɛjaben di temliliyin n yimeɣriyen-inu ma ten-id-mmagreɣ. Nekkini atan bniɣ-d aḍris, bniɣ-d aḍris aseklan neɣ ungal. Mi ara d-mmagreɣ imeɣriyen i yeɣran ungal-inu, ad i-d-fken tiktiwin nniḍen. D annect-agi, tagi d tagella-nni i d-hedreɣ seg yelli, i cerkeɣ nekk d imeɣriyen. Ad i-d-yefk tamuɣli nniḍen, ad i-d-yefk abrid nniḍen, yili nekkini ahat ur xemmemeɣ ara ɣef wannect-nni. D annect-agi mu qqaren lǧehd n tsekla, taẓayt n tsekla, azal n tsekla, d ayen yebrarḥen s waṭas, d ayen ur iqeṭṭer ara wallaɣ, imi ur tezmireḍ ara ad tt-id-tcuddeḍ, mačči d tamsalt, wagi, tagi, akkagi ad tt-id-tcuddeḍ. Tamsalt i iɛeddan akkin i wallaɣ, tamsalt i yettawin tettarra gar umaru akked umeɣri-ines. Tanemmirt, ahat newweḍ-d ɣer taggara n temlilit. D acu ilaq ad d-smektiɣ qbel belli Ddurt nniḍen nesɛa asarag, akka imir-a, ɣef ssaɛtin, akk d umaru Ḥusin Luni. Ad yili ass am ass-a n ssebt, neɣ ass am ass-a n ssebt ɣef ssaɛtin, di lehna Rebbi. Nessaram ad tilim ama d kunwi di ttiɛad, nessaram diɣen wigad akka d-ittabaɛen di radio web, ur sɛin ara tagnit akka, ur sen-tefki ara tagnit ad d-asen ad ḥeḍren, zemren ad ḍefren asarag-agi-nni, ad t-id-ḍefren, ad s-d-slen srid si lweb. Newweḍ-d ɣer taggara. Snig tamawt, suref-iyi, ma yeggura-d cwiṭ lweqt, axaṭer mazal ad s-nessuter i temyarut, i tmeskart, l'auteur, ad ɣ-d-yaru, ad ɣ-d-iɣer d netta, ad s-nsel, ad ɣ-d-iɣer aḍris-ines. Wigad yesɛan diɣen ɣur-sen, acu, ad nezwir qbel deg wungal amezwaru, Aɛecciw n tmes, ẓriɣ ahat ur tesɛim ara dinna ɣur-wen, neɣ wigad t-yesɛan. Ihi, deg wanwa asebter, neɣ la page? Wis 16, asebter wis 16. Asebter wis 16, ad ɣ-d-ɣer kan taseddart d tameẓyant, ad s-nsel. Wis 15 neɣ wis... Ad d-nebdu si wis 15. Ad nebdu di la page neɣ asebter 15. Ɣur-wen tagnit. Ad wen-d-ɣreɣ ihi aḍris seg Uɛecciw n tmes, syin ad wen-d-ɣreɣ ciṭṭaḥ n uḍris seg wungal wis sin, Tamacahut taneggarut. Ad d-bduɣ kan akkagi s wawal d amecṭuḥ. Aktayen yelhan ttruḥun ur ttdumun ara. Aktayen n diri smajunen di tikli, ckenṭiḍen di ccfawa. Ixef s ad d-ɣreɣ, isem-is Di lawan-is i ifut lḥal. Di lawan-is i ifut lḥal, ɛyiɣ meqqreɣ mi akka d-yerza fell-i lǧehd n usmekti. S asigna n tidet iḥar-iyi, neggra-d nekk d ccfawa, nettembarraz ɣef ubruy n lmut aɣ-ibeɛden azal n ullif si tudert taseṭṭaft. S ufares ad d-bruɣ i umrar n wawal, ɣas taɣect-iw teǧǧa-yi. Ad d-ḥkuɣ ɣef zzman icleqfen temẓi-w zdat wallen-iw, temẓi-nni ur ttalaseɣ. Deg umur-is yessentad-iyi temɣer yeswayen ussan-iw s taɣert, teṭṭerḍeq tefka-d iẓuran, paṭṭan, war ttuleqmen. Temɣer-inu tekna, tuḍen, tekmec, ẓẓayet ɣef uɛrur-iw, tedder am tselluf di ccib n wayen yuran deg unyir-iw, tettsummu tidi-w s irem-iw, adif n temẓi-w, tegla ula s ccbaḥa n wudem-iw. Ddreɣ di tmeqbert n tudert, deg uɛecciw icuba tayemmust n tɛeṭṭart yeɣman seg lefḍan, leḥwal-is d ijerbuben ḥfan, iɣeblan-is qeḍɛen, gezzmen. Ddreɣ di texxamt teččur d ṭṭlam aberkan, ulac ccqayeq i tziri ad d-ẓẓiẓen deg yiḍ neɣ deg uzal qayli. Lsas n texxamt-iw d tajaddit icudden ɣer tlelli d nnif d lḥerma. Seg wasmi seggxen leḥyuḍ-is, yuli-tt inijjel, isennanen-ines qqsen, zerrben targit-iw, amzun akken ulac-iyi ur zdiɣeɣ ara. Ssqef-ines d agu yettrad deg unebdu neɣ di ccetwa, tettmiqi-d fell-i tiqit tekkaw, tiqiṭ tesskaway. Ma d tawwurt ɣas ad tt-id-lliɣ s yiɣil-iw, ad tt-id-yesserbek waḍu, yejhed, semmeḍ neɣ yerɣa. Ma d nekk weḥd-i terkeb-iyi tawla. Ala cwiṭ n ṭṭaq ansi d-sḍallayeɣ asirem-iw. Seg-s ttwaliɣ aggur d yitran ttemcalen, ttaḍsan. Qqareɣ-as, ziɣemma tella tafat, ɣur-i kan ur d-tekcim ara. Trezzu-d fell-i yiwet n tekti tamellalt, tikent n usirem. Yes-s ttaɛraḍeɣ ad ferḍeɣ ṭṭlam seg wallen-iw, ad qelɛeɣ isennanen yentan di leɛmer-iw. Ttruẓuɣ iran n ṭṭaq akken ad sewseɣ axjiḍ, seg-s ad ffɣeɣ ɣer tafat, tafat ad d-tekcem ɣur-i. Tura, ad ɣ-d-ɣer aḍris wis sin, neɣ le texte wis sin, neɣ ad ɣ-d-ɣer taseddart deg wungal-ines Tamacahut taneggarut, ad ɣ-d-nadi anwa asebter ara d-tefren akkagini, ad ɣ-d-ɣer deg-s, yezmer ad yili d anwa asebter? Ad d-bduɣ si asebter wis 237. Asebter 237, dɣa wigad yesɛan ungal ɣur-sen, zemren ad t-ldin. Asebter 237, tzemrem ad ɣ-d-tḍefrem, wigad yesɛan ɣur-sen ungalen. Akkagi deg-s ad yili d taɣuri, ad neḍfer yakk. Ad nɣer deg wulawen-nneɣ, u ad nsel s imeẓẓaɣ-nneɣ srid sɣur tamarut Linda Kudac, i yuran ungal-ines. Wagi d awal kan d amecṭuḥ i bdiɣ-d yes ixef-agi, ad d-ɣreɣ. Kifa leɛqel, kifa tisselbi, mi ara sṭuqqten awanes, ttarwen-d lbenna n tannumi. Ixef-agi semmaɣ-as Tuɣalin ɣer ifut lḥal. Asebter wis 255. Asebter 255. Asebter 255. Ruḥ. S ucmumeḥ i d as-rriɣ i tjeǧǧigt. Yal tikkelt acu d aɣ-ijebbden am ddkir nekk d Caca. Yella wanda i aɣ-yezzuɣur lḥafer i d-yettaǧǧa ubeḥri di ccfawa n tuddar, mi ara yessenger umezruy yettwabnan d leqrun uqbel akud. Yella wanda i yeskerker wanza n leɛqel i texneq tmuɣli icudden, mi ara yetteḥdiqir ɣef wid ineṭqen, wid iferrun timsal yerwin ur nkeffu. Yella wanda nettaba lewhi n wul, yesfafa taɣert n wul, ucmit, mi ara yettwali umdan iman-is kan, yestehzay deg watmaten-is. Yella wanda i ɣ-yessebded ṣṣut, yesseɛwej umeǧǧed i d-ttarran yidurar, mi ara yaɣ-yeṭṭerḍeq uẓar n tebrek deg unyir n temlel. Yella wanda i nessenqad tewser n ugama, mi ara tames ccbaḥa-s, tettwarkeḍ lɣella-s. Yella wanda i nettmettat ɣef yimeṭṭi d teḍsa n yigerdan i d-yettqudduren d nniya, d sser, uqbel ad tekcem tillict n temɣer. Yella wanda i neṭṭafar taweṭṭuft ireẓnen, yessnen iman-is d nnfeɛ-is, mi ara aɣ-yeɛreq, yergel ubrid i d-wwin yicarafen. Yella wanda ntezzi i wulac d aḥerfuf, d ilem, mi ara nessaram ad nerr d iqiḥ ṭṭlam am ṭṭeɛfu itekksen rrmeq i tafat tačurant. Yella wanda i nettnaɣ d yiberdan kersen, qunẓen, almi d aɣ-yeǧǧa lweqt. Truḥ lbenna n tudert deg waluḍ i d-nḥul, i nesɣer, i neɛfes. Yella wanda i aɣ-sselqaḍent aṭas n tuɣac n lebda, zadent, d acu kan qlilit wid yesɛan lxaṭer ad asent-ḥessen, ad tent-fehmen. Imi llant tid n nnda, tid n uhuzzu, tid n tefsut, tid n yifrax, tid n wasif, tid n tsemhuyin, n usirem, n targit, n ucmumeḥ, n tayri, n tlelli, n uzekka, d uẓekka. I kemm, d acu tettabaɛeḍ? Ugiɣ ad tebɛeɣ akk ayen i d-tbedreḍ d wayen ur d-tebdireḍ ara. Ǧǧiɣ-am-ten, d nutni ara yi-tebɛen. Ǧǧiɣ-ten, d nutni ara yi-tebɛen. Amek ara kem-ḍefren ur fhimeɣ ara. Tudert n wemdan ur truḥ ara srid, tezga tettezzi tettenneḍ ɣef yiman-is, d wayen akk i as-d-yezzin, yellan deg-s. Da kemmini, tbeɛ ayen i d-tenniḍ neɣ qqim, aql-ikem zdaxel-is, txelḍeḍ deg-s, yexleḍ deg-m. Wa yeddewwir itenneḍ deg wayeḍ, d awal. A ccbaḥa n tucbiḥt, sanda i tenwiḍ ad d-terzuḍ ass-agi? Ɣer tseqqart iferqen s usɣar akud ɣef sin, akud n wid yeṛwan leɛqel, zgan d acetki, d wakud n wid yeṛwan tisselbi, ur iban amek akken i iga ucetki-nsen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, Massa Linda Kudac, i ɣ-d-yewwin akka, i ɣ-d-yewwin akka tacwawt seg wayen tura. Newweḍ-d ɣer taggara n usarag yid-wen, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt akked wid d-itabaɛen si Radio Tiɛwinin Web. Tanemmirt merra i wigad d-yusan, tanemmirt-nwen ma yella dɣa, ladɣa ma ternam tusam-d ddurt d-iteddun, akkenni ad neḥḍer asarag akk d Ḥusin Luni ɣef ssaɛtin. Tanemmirt i Nna Lǧuher i ɣ-d-yewwin, Nna Lǧuher, Nna Taseɛdit i ɣ-d-yewwin acewwiq akkagi d ameẓyan. Yettarra-d asirem, yefka-yas ṛṛuḥ, yefka-yas iziɣer, yerna-yas azal i usarag-agi-ni. Dda Yeḥya, amek i tebɣiḍ ad d-tefkeḍ asawaḍ d tamawt? Awal n taggara, yerbeḥ, ad d-tefk awal n taggara, mačči d awal aneggaru, d awal n taggara. Ruḥ, efk-aɣ-d kan awal n taggara, ɣur-m ad yili d aneggaru. Ruḥ. Ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi d-tusam s ṭṭaqa. D ayen yessefraḥen s waṭas, d ayen i d-irennun tabɣest, d ayen i d-yefkan ifadden. Mi ara ttwaliɣ akkagi imdanen imeɣriyen usan-d ad d-dlun ɣef tsekla taqbaylit, ɣef tsekla tamaziɣt. Lmeɛna-s tasekla tamaziɣt ur tt-yuɣ wara, lmeɛna-s tesɛa ayen i ilaqen, acu i ilaqen i tsekla, tlaq-as tutlayt, tlaq-as imeɣriyen, wid ad tt-iṭṭafaren. Ad awen-iniɣ asirem-iw meqqer, zgiɣ qqareɣ-t-id, zgiɣ ttɛawadeɣ-t-id, tasekla tamaziɣt d tasekla taqburt, tasekla i ikecmen deg umezruy, i d-nnan aṭas n wid yettnadin deg umezruy, tasekla ɣas di timawit d leɛǧeb s tfelsafit-is, s leqdic-is, s wazal-is. Mazal tura akkagi abrid ɣezzif, mazal lxir ar zdat. Ssarameɣ ungal n tmaziɣt ad d-issers iman-is gar wungalen n ddunit, ad yesɛu azal-is akken ad tennerni tutlayt-nneɣ, ad naẓ ar zdat. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Tanemmirt-nwen. Dɣa d acu i d iswi n Tɛwinin? D iswi n wungal i tura Linda Kudac, Tamacahut taneggarut. D acu-t? Yella uwadem dagini yettuḍerref. Ar taggara, asmi yeḍfer tamusni, yekkes ddel d uzaglu ɣef yiri-s. Tiɛwinin, asirem-ines d talwit, d tamusni, ṭṭrad-ines d tussna. D wagi i d izen n Tɛwinin, ṭṭrad-ines d tussna, d talwit. D talwit yessedhuyen allaɣen, d talwit yessegmayen allaɣen. Tanemmirt-nwen, ad s-greɣ tiɣri i yiwet tlemẓit yellan gar-aneɣ. Ameẓyan Amina, ad d-tas ad s-tefk arraz n usenmer.